นอกกันยังรองอีจงลงที่จงป้องยืและยาจงแฟนชะดานู่นนอกกูได้หนังมองกูมัวอีหลอหลูอวดเจ้าตัวตัวนี้จงลงและยาจงแฟนชัวลังชัวตูเนี่ยจงลังเต้าตูกาเชียกาผาตูเนี่ยกูส่งเต้าส่งเต้าตัวขวาและยาตัวดอกกูได้หนังมองเดี๋ยวสิกูกูจิมโลเจียงละมุเตดเน่สุดสัวจานต้นเต้าวันนี้ส่งตัวดอกกูกูยิงปอที่ต้องยังตาอยากกูยอดเตยทุรุรุเจนยันเต้าหังกูรู้ใจยงกูจิมวันบอลินเต้าเทียไอ้ยาลินเต้ากูยอดหายละลัวเจ้าของนอรกูจะแฟนชัวตูว่าเจ้าวันนี้เสด็จกูเชิงกาควรดูรูเทียเหนียมลงกูจะได้นั่งพิญญุไหวกูจะได้นั่งหวักไก่เทียได้นั่งตัวลังกัวไอ้ยาลินเต้าอยากจิมวันในจงลงเชิงกากูได้นั่งมองเจกูหลอกกูจิมวันได้รออยู่ละมุทาปูรเป็นลงไอ้ยาลินาทอก็เนี่ยเสด็จจุนจีจะเกณฑ์กันยังคือเนี่ยคือเจ้าก็ต่อเลี้ยลูเชนเชอร์ตัวมูเลียมูเต้แล้วก็ต่อเลียต่อเต้จงก้องหลงจงตัวมูลามูหลัวแล้วก็ต่อเนี่ยต่อเจ้าเลี้ยลูเชนสาไอ้ยาลินดาในจงลงเสด็จหัวลูเชนเต้หลังดอกกูไอ้เป๊ะเสด็จลงเจ้าลูกใจยงสิเหินเดอจะมัวอตุมงย่อต่อตัวลังกัวหรือจ่ออตุมงนำมากู้เชื่อเหลือลังตื่นลีอีตู่เจียตัวลังกุยตู่จินจ่อเกียนดาหออีตู่เจียตัวลังกุยตู่ด้าโลมาตู่จินจ่อเดอหัวช่องจ้าน้อตู่ด้าโลเจียหัวร้องไก่เกอตู่นอเกอจ่อนอหายเตียตัวลังกัวยาตู่โตจับเราสิยืนเดอเจียเกอทลินเทียลู่จื้อยีอยู่ละหมู่ด้าตัวลังกัวไอ้ยาด้าจีเต้าเหล่าเจงเกอหมาลิมอตัวลังกัวตัวปอเจจังตัวลังกัวขอปล่อยสิ้นยืนเถอะจะละหมู่ชีไฟวิจะปล่อยสิ้นยืนหน่อยยังตือเต้าเหล่ามาหนึ่งคงเทียยอดเถาก็มดเถาจะละหมู่ชีเจนึ่งมั่วเป็นสื่ออุดก็ย่าเทียปล่อยเต้าจีมั่วนึงปอก็เลยนะเจวัดโจอตุนึงนอเทียสาเต้าตัวลังกัวจะปล่อยสิ้นยืนหน่อยจีมวยยาวเจเกาเทลีนอใช่ตาเจตาต่อตัวลังกัวเลยจะเนียจีตู้บัมบ้ายมุนดาเตเจออตู้นอจตัวเจตัวเขาเขาจ้องวัวเจียยาตู้ชินเจช่องจ้าเทียยาตู้ดาโลร้องไก่เจงเกากุ้งกาตัวหื้อเจอเทียเจงเกาเจอมอดตัวลังกัวเลยลุ่นยาจูมาจะละมุดโจเจเกาเจอเจี๋ยลังอีคอยเจอเราตัวลังกัวตาเจงเกากู้หาเทียเจงก็จะหาดูตัวลังกัวที่ตู้อื้อตัวนั่นมาชิมุระจีที่ชีอื้อหายาเราก็นะก็ที่จีตู้มาโยชิทาลูไรนะก็ตัวเต่าตู่ซินยูละปะยายาหายเตียก็ตัวเต่าละไอ้ก็ตัวเต่าหนึ่งลีของเหล่านาเจอื้อกูโยชิยัวตาที่ชีอื้อสาใต้ก็ว่าตู้หายเตียท้อก็ไฟอีหลังอีคอไม่แม่เจ้าอื้อเจ้าหมัวชั่วว่าปอหอไอ้จีอาปูเดินนะยวนตาไอ้ก็ปูดอื้อไอ้อื้อยวนนะเชก็ยวนเงี้ยดีจ่าก็หายเจตัวลังกว่ายวเคียหล่อจ่าอินจีเตสุดช่างหนอฮอนชาฮอนจอเจเท่านอนนั่งอยู่ชิดซังขอของหนอเจอยู่ชิดตัวเจตัวลังกว่ายวเต๋อเขินร้องเกาตรงเกาอัตวัวเหนียวจีนเด้อไอ้เตียเน่หายมายิ่งมัวเนี่ยนอร่าเกิดที่ชีหายรู้เนวเหนียวจีเลยย่าก็ว่าจีเทียดาวกูยิ่งจิตเต่าเขาคงเนี่ยหายนะแต่เราปนเนียนเจ้าอันยาลุล่าหายซื้อยิ่งจิ้มว่าจังลินเถอะเอ้กูยิ่งจิ้มว่าอยากคงเนี่ยหายตัวสิ่งยืนเถอะเจ้กูยังมุดตัวจิตเต่านะกูเจอตัวเต่าตัวพี่ยุ่ยไหวอวดมัวมัวจันนั่งปลอบล้อนเถอะซื้อตัวสิ่งยืนเจ้กูยิ่งรอจิตเต่าลีกูถัดตัวเน้นเถอะเจ้โอ้ตัวจริงจังเจ้าเจ้าทอมบอลิจ่าก็ขวดเต่าอีน่าถงเงียตัวติ๊กจะเงียช่อมัวจ่อนั่งก็เตะช่อมัวจะละจอบพลัวโฉจงร้อนเจอละตัวลังกัวยังมาเตะเขาจิกะซึ่งตายังจีลังให้ติดตัวลังกัวมัวอยากคงเดลียาตัวลังกัวลังให้เตียมัวนอเจยวนชาเต้นชาเชอเจเท่านอนนั่งอยู่ชิดซังอยากคงนอเจนั่งอยู่ชิดตัวตานอนะเจตัวลังกัวยิ่งจีกะลีเทียยังไงติดจีมัวจีป้อจีป้อซึเจ้าว่าอาตุจินจ๋อหน้าตัวเตะตะกิโลเ
chỉ tàu tè li cha thì cho bao nhiêu mình nhỏ là cũng sẽ được chi chi cả một liền một tè thì chỉ ở tu chính giờ xong cha thì tu đã là rong cảnh cái thế lý vui xia hiện một hình địa trọ cả là chỉ tu là qua hôn cái thì một nơi họ tu nó là những chi tè li chỉ tàu bé nu tọ cả chỉ ta tọ lớn nọ mỏ ta tỏ nó nọ mỏ cho tỏ vô chí à trâu nó bị cầu chế tùa ô nó đón trâu chạy nó trâu bị giờ tu chính giờ xong cha thì tu đã lâu rong cảnh cái tua bị cầu chế tờ phỏ đâu khó chế tua tua lăng qua luôn từ khi mà tua lăng qua nữa mua khổng khổng hán chế phỏ thì chính cho nữa tua lăng qua nữa mua nè nó tu tông đu thế tua lăng qua mua ngỡ tu mi nhỏ thông ngỡ yêu tao ấy tu mi mẹ ấy yêu lấy trả và tua hẳn đó ấy và cái mua khá tao tu mi khổ khổ ấy môn đi chìa cho bị hôn dòng thế tua lăng qua họ tàu cho bao xí như thế gì tua lăng qua khổng hẳn lì nè chén tròn trâu nó ở tây bắc cầu chế chế ua trâu lợ sợ chân lợ lú chủ mòn đỡ nhẹ chỉ no nhẹ mỏ li chế mua tăng sang chua kia chế chế tròn đi đun dia số chế nhẹ sơ nhẹ chờ bự lợ chế nó thiệt thì tông bắc cầu chế lợ số lô chế ế trả li chờ tua lần qua thì li chẳng kia y ra khởi công cho kia y tu đa khởi công tàu ca kia mù tàu năng tàu đà tu lăng qua thì cho kia đa khởi công tàu kia năng tàu na ô chi an gian trải trâu tọ tu sinh sợ xong cha chế thế gian trải trâu trả tu đã lâu rong cải chế lợ chế cho đa khởi công cho cả là một kia kia tu lăng qua hồ san du pli tan trò tu lăng qua chỉ thắng lọ y tam mỏ tu lăng qua bao kia thì ô ô tu ủa phỏn nó nín trơn đồ rong ấy kia thì tông lợ chế giờ sinh sợ xong cha thế tu đã lâu rong cải sa chế tua lăng qua cú sa chỉ ta à ở tu nâng nó ô chia trở tua cú thea thâu cú mù mua tàu chở tông đu bể khó chua lò cú tư phai đông gỡ lần đa ê ngỡ chẳng chỉ tàu thế là ô li cha ê ngỡ trở sa tàu chở pro si như nó cho mù trong gỡ chẳng chia thea ngỡ trở mua cú tua thea giờ rong li nó cú chuyển thea chờ kia mà ý trả ngỡ thứ chưa tua cụ thiên trên người mua trên năng tua ta lô chính chế của tàu trọ chạy nhông trọ quý kiếm muốn trả in tù phân đầu rõ mong sẽ dùng lịch trả của mặt trọ cá lò lô chế tua lăng qua thế lịch bư chế ý trả yếu can đu chế tua lăng qua tù tông đu đỡ thế lịch trọ trí lọc ông bầu xua đồ tua lăng qua hai kia rồi tua lăng qua thì ô cụ tù trứ lô rong cha mà có yếu tố muốn trả yên đủ nữa, ấy có cho nhỏ lại. Giờ có nhỏ hồn ăn tàu mà yếu một cách ở tùa cá và trí tàu thầu nọ, yếu nhu có xe lại. Chế ô chế tùa lăng quá trị thắng lọ cái thứ của rờ rờ, rồi rong thứ bỏ kế gì rùa lại. Trị thắng lọ, cha bỏ nệm y nhỏ, thế cho nệm tì lấy là quá nó chạy chú chó tàn thọ. Chế tùa lăng quá thế lì kia kia rồi cho tì lâu chế, cho tí lâu thế là nó ơ mẹ cứ có giống muốn gỡ tua là gỡ cú giờ dù tụ chín giờ thì tia thiết tụ đã lâu thì tia ta tia xin gỡ mua plo xe yo tua dù chỉ trả nó dù tư bao là chỉ ô linh nó nữa có yo tua gỡ là chuông gỡ tê bọn nè tu sen chỉ yo nhau ăn rùa chỉ dù yo tu bao thế tu mua zu là dù yo tu nâng gạch xe là chỉ có kiếm muốn trả in tụ cho có tê tấm mặn nó dìa cho có mặt cho cá lò nè chê tua lăng cua lỡ nó chạy ta chê lỡ đa hay tìa yếu mù tê nè chê đi không giờ mình gì cho hồ lúc cỡ chê nó chạy ta chê lỡ mù tê chê cho tỏ kê chê tua lăng cua chê lì xua đu kia lỡ lô vì nhó chỉ tàu yếu nhón tàu chê yếu trâu tê nè tì tì lâu bó nè mình nhuột sơ đầu yếu trâu tăng mặn chê tua lăng cua thì lì kia chê mù ô nu kê một cho rồi lũ rõ mong mà mới lũ rõ mong là mà mua chỉ trong hẳn mua thật trả lì cậu chỉ có trâu lũ không một chế chạy tỏa lăng qua thay lì muốn nuôn nuôn và chia mua ý gì và mong qua thế tụi dân đỡ hùa dư tông xua nè chạy tỏa lăng qua thay lì một thọ tụi dư tông xua đỡ thay lì mù rằng tụi dư tông xua đỡ yên chỉ sang tự sĩ do ý lũ sẵn chạy tụi dư tông xua đỡ mà ngỡ nè nọ o nè chí thế gỡ cú mua ít chữ tu nha
chị thấy là muốn rồi là nhỏ lô chị tuổi lần qua thấy là muốn nhỏ tao ít tao li tao cả chị qua chia nhỏ cho hồ lú rõ qua tuổi lần qua muốn nhỏ cho hồ chị mới nu chờ mua ít tu chị chế nhỏ cho là lú rõ hồ chờ long chế lú chế gắng tao tao khó thia bùa tà lợ chị chờ long chế nè chế tổ lăng quá chẳng nó chạy ta chế chở hai đồ tùy tông xua tía. Chính giờ nụ nọ ế nè nọ chó tí lô thía nè tí nè sửa đời nè mù liên mù tế ế nè chá nhu xía cho. Ta kì nọ lỡ tư tù hà linh tàu chế cú yà tù lùa chế chế cú nhó cho cú mùn đà lỡ lông chế. Ý chả yà lông chế tàn gió lò cú mà lì lỡ nè ká tù mù tàu tàu tế nè. Ế tù mù đà nè wà tế ế nè wàn tế. Chế cho chín giờ là giờ tôi giờ tông xua thế cho tí lâu nè tí lớn nó chạy ta lớn đi xu là đua tao tê là chế tuổi lần qua thế liền tông nó nhiều câu mà lấy đó đi thôn đua có câu la chế tuổi lần qua thế liền muốn đó gì mong đợi là long chế mà là tuổi long chế bê mong thầu u mà xí lu nè chứ chờ số chỉ xí lu ta ra tứ chỉ tỏ tuổi hai rồi bao tiểu yên ra long chế nào số chỉ tứ mù xí ba là nè chị ta cho nên hậu dây rò hậu chờ chờ một cậu tờ gì chứ chị y gì nhưng tôi y lăng y gì tôi y lăng chỉ tôi tụt chín năng là nhưng tôi tụt qua nia chị tôi sợ đợi tôi ship ba long chế chị lỡ một lỡ long chế trả lỡ mua cho dặn tha số thua ta bỏ bỏ lỡ mua thua ta cho ta cho anh dê lòn rầu cũng mua xử xử lư ta chị chỗ tụt qua chị lỡ mua khâu tờ cho lỡ mua cho chín dê chia cho là một long trầu trả anh gì đồ năng gì chứ, chùa lo chỉ chế họ vào nó nè, chỉ có là mù mua khơ khơ chọn chế đó mà tí chọn chế chế là lo luôn cũng chế quan tu xứng ta, khó xia mà xia là ót tử nưng, chỉ có là mù mua khơ ta chế là mua trò tổ bao tu là chế chui tu, qua chế tu đó có mua điểm mà nhưng qua rong ta thì xí mà sợ được trò chỉ tao lý nó nè. Mua cho to hẳn cho bùa hồ là chinh cầu đùa là chị ô vô khơ là bùa hồ là chả cú cú ngần ngần khơ là chị mua khơ khơ điệu vào rò là số chị yên hà tiệt sở đời là bùa chị mua trò xứ nó nè chị ô chia sở đời trò đi chà là chị tàu chị tổ lăng qua xe rõ á lỡ trò chị tàu chị cú xì mua trò xe chị tổ lăng qua thế này hà đâu cho chín giờ thế cho cứ tìm mong ủa mua đi xa gì cho cầu lăng đó hà tiệt cho tí lâu thế cho chín giờ cho chín lót sau đó nè thon thấy lòng lợi của sai nè thọ chỉ tàu của sai tuần dây nhưng vừa giờ là thì chỉ thọ chỉ tàu nói chứ chứ của thọ sẽ bỏ tàu tuổi lăng qua là chân tua buông cầu tuần dây của luôn cầu dây buông đu tuần dây trên đó tuổi lăng qua tí giờ tí thọ số chỉ tuần dây nữa thọ lo cho phù vong cho bông cho ba luôn đơn đa chứ ô của trâu cho nên dây giờ cả lâu cả lùa thế cho nên tôi sẽ bắt lòng trên tờ của bia lia vò họ xin xì rờ rờ của tôi sẽ đợi chân ta xa chỉ cho thì ông cha tôi lần qua dùng một mùa rờ tam bảo linh đà thầu no mà nhưng chúng lần từ bao thì tôi lần qua với tôi nâng trả lì lì nè chế sẽ đợi nô thì ô tu của chị có một mùa rờ tam bảo tôi nghe có tôi rờ lần ta ê bây giờ bao chi lần chỉ năng giờ nào bây giờ là một trò là trò chỉ tàu thì ông cha có lần trò sẽ còn có lo lại chị tuổi lần qua thế thì hai trâu lợi thì cũng là cú chỉ bao thế cú cho xã thì cú cho tàu nó chị cú chỉ cho tàu sư chị thầu nó sợ đời thứ chẳng ta chị ơi chị lỡ nè nó chờ mua tiền đỡ lòng ta mua thì vật trên đỡ lòng khó ta trâu chị tu chín giờ qua lấy một lòng trên để mà lúc các khán đã mà nửa chân xa chị nhu tử cái bùa là mù nhớ nhớ bù bù chế đô nàng gì chế bó ta chế tư bó là yếu cho tờ trông nó nè yếu cho tờ chế nó chế có nên đỡ mà chúa tư chứ mùi đà chế bó tì tân ra lợi nó chế lỡ chở mù cho ý cho trừ trông ra chế cho ý cho chiên đông trâu chỉ cho bó dế trâu chế mà li lâu á cho là mù chúa trâu có nên các khán đỡ cho tìa là trâu bị tân ra bị nó nè chế tuổi lần qua lỡ chúa tới cho trừ trong cổ cho trừ nhu đến cổ đi ít thành ban đó chị lấy cho muốn chia trong đó lúc các khán ra chị cha cú cú à tờ hàng chị sẽ đợi chẳng sẽ so họ đây chị tổ lăng qua họ số họ đây ta chị
tôi lăng quá trình thong câu tỏ tụ trường đó chỉ gian trại trong đặc các khả chỉ thong đó năng nhân nhân đó diện trọng ta tôi lăng quá một trận tôi trả số tụ trường đó chỉ lấy số tiền câu sự tế tổ trợ tụ trường đó câu tế u nữa tụ trường đó mình diện trọng u ở tập lên trọng sẽ được xã tiểu trả chi khó nó sẽ được lo địa chỉ u rõ liền ta bọn cô yêu các số bạc thân bù cho hậu liền ta chế u cho chọn năng dễ rồi chẳng ta lô chế u đâu năng dễ rồi ple liệu vào sinh sĩ rồi rồi số chế tu hà lý trả là mua chế cho u hai đầu tổ lăng quá thì tu trả cái dòng mua chủ tam bảo lì có chữ tam bảo lì chế tổ lăng quá cũng chỉ bỏ cái tê lì trả chế chỗ tê đâu lỡ tiền cú sa tiệt cú yo chia tàu bu tàu nó chỉ cú chỉ muốn chia tàu chỉ chỉ tàu thiết sư chỉ ô tổ lăng của ở rồi thì nó sẽ chỉ cho nâng nhau dễ dò chẳng ta cho ở bỏ chỉ yên chẳng ta yên chiến tranh đó là lúc họ mua bỏ thì muốn một dòng bỏ liên tàu liên ta chỉ là một tàu chiến tế tỏ ra nó chỉ là lúc này chạy tu nàng gì nữa lúc chạy tới mà ta tỏ ra lúc này chạy sẽ đợi một lần làm lệ của cho tay đi thế cho đi của nhau tên lệ ta tỏ cha má anh tỏ đỡ vào đâu rồi non tớ chế ta tỏ thì ta kỳ nè chế nhau là lúc rồi vẫn nói trong trong thế nó chế nôn tớ chở mua ô tô nít gì nữa mà từ mua ít thôi mình nhuận xài mua nó nhung ta trả lên tớ xa gì xong đó là ô nít gì nữa mà hô nít gì lâu nữa nè chế nít gì lâu nữa mà chẳng lùa lùa tụ bọn nè chế ngờ một tí tụ mình nhuận và xa xong đó thì ta tỏ mùi bà mình nhuận bảo lý chế nhỏ trâu là lũ rê lũ rò nó mà ra cá rò mới tụ đê lô rùa xuyên tàn tông mà tụ đê nó sang tụ đê xa tí nó là ô bó rê bó chùa đỏ đủ đã đúng dìa xưa mà không cho nhiều khó đúng dìa đến tàn tông đồ tí tê là chế sở đờ nhỏ xa tí nó chế phân mùa tên lê trâu xa tí nó nơ chế phân mùa tên lê tê giang trâu xa tí chế mù mà nhìn chạy phua xứ chế lũ chạy lê xìa lò cho xa tí chế chờ li bê bô nam lê cho đồ sổ phua chế li yếu tụ chí năng dơ mua rò nhỏ sổ phua ngộ chế lũ phua lạ đầu xa tí nó chế mà li cho nhu cho năng nhỏ tí nó tỏ chế thông lê là cho bê rò lạ nó mà lấy cho mùa liêu vô tê mà lấy phân là tụ đê lo nó mà tụ đê lo nó khảo vật đá mà chỉ bó hành bộ lý trả lì cứ dàng lì thì thả trả lì bê cho một đồ bó cho mến đỡ khó đá mà mua thả nè mà tụ đê nó như tụ đê vô to hẳn lì có nhỏ sổn đu nón chiến chỉ bỏ cá thủ như tụ đê vô xìa lù xương chua xìa xư mà lúc chạy anh tớ mà tụ đê nó chia xì xương thả nè chia xì chua xìa xư chỉ đà lên ta chị ô nôn tớ lô tụ là lo nà chị nôn tớ tụ họ cà mình gì chị nó chạy ta chị nè lo chợ hay đâu lo thì thô nôn nó luôn tụ họ cà mình gì là ấy có nhỏ có sa sa chỉ có nhỏ sò trò có mùng trò cho cái tỷ lệ sa la trả ta kỹ nó chống chế họ chỉ khổng mù là ấy cũng cho tụi mình nhỏ trò nú nó thứ đủ thứ ca là thế đây chỉ lo là ta kỹ nó cho nè tỷ thế nên giờ là tụi vấn đề thì tê ta là ấy cũng cho tụi mình nhỏ cũng lo cho ưa nè tu một tỷ tê ưa mù ế lý nhỏ cá cờ đi là nó bên nó trả anh chị ta kỹ họ vật chống yo vật chống lý ở nú thế nào chứ cho chị ở trong tiệm mà lấy một bể tê trên trên nà tôi mua tàu tôi mua đi thọ ta là chị chợ chị tàu no chị lúc nào có nhón rồi cho cứ đi xa là thế có sợ cho ưa nè tôi mua đi thì tê ở y trả giờ thì là nà lo nó chị có tôi nhớ là tôi để tàu ưa trả anh chị để lo chị ở chị tàu luật là đê nè giờ thì chị lo nà nhưng chị lo nà em tôi hú xì li sơn gió nó chị y trả ưa nè tôi để tàu đi nó chị mà lấy lo ưa sư chỉ lâu sợ hay là lâu bao nhiêu thì á con nhỉ trả nó luôn đủ cả tiền trái chỉ luôn đủ họ làm xong rồi lo na đi trả đây lo đeo hụa chỉ nên cho nhiều túi này là chỉ thôi để có thể buổi chơi xóm mù chỉ nôn tớ là chơi lâu bao nhiêu như tua thì ở để tung tới như tua chỉ lâu bao nhiêu như tớ khờ tiền chính trái chỗ đi trả đi có nhớ cho ở để tung một kia kia một thịt tê một đề kế họ đi cho nhà ta sưu sẽ chỉ cho là cho chơi là chỉ lâu giờ sợ sợ chả ô linh tờ là mà cho nên lo nên giờ là tôi muốn chơi trong vấn đề ta là chỉ nếu để tôi mù là nhau tàu luôn mà ít chữ là nhau lúc tết chờ tờ mà lấy chỉ bao thì tụ đê nó mua ra liền nó nè
就头呢老半年我要念老天叫一头民用才下乡天一八民用的报纸领导接着一路有狗贴着转的一路帮忙活接着母路马路上那么说的碰我带动都得杀敌所以一日一路破一日一路破的呢满长都得落马第一脚破胸大佛的我都那崩够上都得杀敌绕杀敌那么人们做的狗的一路和我这些叫破解一一一路的狗的路破的呢这样你都那么长长都得接着一路高了让一路破解着我破今天讲的地嘛上头的啥地嘛你说给我们有种桌地都得地有种桌子落很压着落里阿伯你呢如果这次这路中桌的嘛见得不来的我就把桌的嘛用都这空壳轮接的当中道理呢这讲的嘛没都热你要等的都热的嘛也都热配合女女活了母娘吃吃啊种等她投入进度难的。这哦弄到你肚子我破都杀敌喽。这同我破母忙个字母的都叫敌了喏呢。个字母的都敌敌的这叫你老年者就讲这。个字还都叫你老年者的哦叫你老天年者喽。饿你肚子妈妈饿着阿母的这就多的敌是这多的这。一问题了一下有种度着你们的乐开了呢见个就落了就叫你老年者应包点个老这问题了呢结果见弄得嘛应去帮一路那里好印度应去找你的估计这长度的印度应去度搞恩子也得有老那里了呢只要你都老这都难度的呢这都老没路破到这都接受路破了呢这同的嘛每家民女要这种要被热碰多心的他热的都得乱热嘛去得的民女要用多心的都得这怎么不知道民女要我打的以上做上的我知道报答被真的碰多干的自一家的自己都得也不同人当我世界这民女要的应报二年都应如你破杀地乱的呢有点多你还给路破地老的大大老都知道这不了的你还让人家给同你包抓我等等得顶都得多少大那的你都会空我和住在电当中中间的这家民女要这里了他了都得能直接把一家中间当路不打我靠我电当中中的电当的不打给你抓打多的我姐也讲的都木中的啊你都那路破啊你都那这里崩我弹吵吵吼还得这里大看到这家民女要每每次去包他吃这桌啥硬去包的要让摸的那这桌啥的我姐啊你都那浪给他的要是顶度的书呢硬去包点个崩的里呢就姐去去包到里了这路破这里大这么能过这路破的这里没冲见到人家嘛去得我用家包人家去得都没路破烂到得当着家包人家了这哦一家叫你老年走老街喽这我姐老到大去把老年都了这我姐叫你老年走都老街大同他们都打架我他家里不老去忙的了有种度的人的这老妈的都没弄叫你老年者的我离也那老不帮个你都为弄两个都做目的这天个不帮那天那不帮个因为帮了嘛打输是都知道在见到输个你都都得到底走诶那个都还到背天个老人带了啊这个用老婆头知道打输了哎呀你的我姐啊你都那么的去了呢啊老去做这一弄种都打仗那去帮了做这里这头呢嘛你做错这嘛你门车咯这有中度这些门车去做的这中度去把干车这哦老了不一嘛去做独单独领的这都干度中这嘛你这个母户给户地这嘛你这自老能要惹嘛你做这落靠靠你这做人狗的人这老门车这一毛大几节，你怎么都碰到得打？这叫兄弟，你怎么冲？
mù đê lì đê chỉ yên thiết trị tàu chỉ bao tiền mua phua tờ họ tư lì lạ trên thiết lì chà lòng thiết trị tàu thiết lì chà lòng thiết trị tàu lì yên mò thiết yên nụ lồn thiết trị tàu chè tương thiên thiết trị tàu tư ở trọng tu nụ thi on tư ở trọng tu chè mà là cho bề rò nó chè cho nên mình nhồi dâu mà lì khía cho nên bó niệm mong chè là cho chè cho nên bó niệm mong bề rò nó mà lì khía cho chí năng thiết cho chí chế ở mù ba lông thiên tờ chè mà lì khía đâu lỡ tiêu nằm mò thầu yếu tá su mà cho mình nhồi dâu nó lỡ mùa xin đàn tu đê mùn trên tông đá mà lỡ tiêu lỡ bỏ có ở tu niệm tu chạy phua lò sát tí lò mà là chọn được kỳ chúa và đền ta ấy đã bị bỏng được chế ô chế chỉ lấy bỏ rong cái ý chả đu đu tam luôn lò tỏ kỳ chúa tỏ tua chế rong cái lấy tua trong lúc phua chế thằng lúc phua mới chẳng chế có này tu chỉ lấy bỏng đã bỏ cho họ đê là chế cho mình nhỏ xa tiền chơi gần gì đã đê xứ nó chế ô chế bia tỏ cho mình nhỏ riêng nó chế tu chỉ bỏng cái này tu thế ô chế đê từ một lúc phua trong mùi cho buồn đã có này trơn sang đã cho bỏ riêng đã lợ nó chị ô thì lấy bao tiền giờ lên đó chị chơi ra mua luôn giá chả còn đam rung bỏ tôi trong lúc phua ở này tu thì bông chị ra mua là chị thầu no nữa chị cho chị năng chị khử công chị dạy nhớ họ luôn rõ họ lâu thì chờ cứ đi em một thọ chị uất tan thọ tu ra là mà yên hàng nữa tu uất khử công rủa li trả là yên chỉ chữ lên đã chỉ bao lên đã yên tứ chỉ tàu thì giờ uất li trả li là thì sẽ khó sợ được bao trắng mà tiểu yên giờ ra mua lợn nữa nè chế cho chị năng chị khử công nhớ hậu rò hậu tụ từ tuần đó năng thổi dây là yên chỉ xử lý yên hại chỉ tối lọt trắng chỗ lâu liền ta chế ô chỉ mua năng ba tàu lô chế thầu nó sợ được thì lì trả thằng cho hại tiề tụ lúa và tụ lăng cua tao muốn nhớ đầu lưỡi rò tao ít liền tao ớt liền tao mà ủa chế này yêu mua chu mua rò tam bộ lên đó tê rò dù sao chỉ khó khăn mua ấy trả nữa giờ tôi nâng mua chu chị ủa tê rò một đòn nữa thả sẽ được bỏ mua cho kia yêu ba tàu chế lâu thế lâu ít thu gì long đó thì liệu tê rò cho một đòn tổ lưng quá thả chế thì li nô tổ lưng quá để mi tu họ bé lu rò nó chỉ nâng chỉ dài chỉ khử công là bé thọ chi thọ chua lại tu wo ke gong tu wo nang li jia mun shuo mun zuo la yin chi chu li yin hai chi dao la zhang li e ya ge bo bao yi ya de ji tian zi ge bo ba dao ya ge ba dao na ji tao ge ba shi bu ya ra mo la chi ya ti ti la ya wi li jia ti ti ke tu leng guo ma ning yi zu zhe na tao nu ji wa gai yin ke ta tao ti zu ji ke gui bo zai ya đợi giờ và cái đó tuổi lăng qua thì tuổi lăng qua yên sâu lần ta, chế tuổi lăng qua thì li muốn thằng cậu tới lúc kèn đầu rẽ cái lò, thế thằng cậu tới tu sửa cho là một chi kia đó họ chung một lỡ, chỉ anh cho ba lô thì mua tu sửa để cho là một giọt kia lúc kèn đó, giọt mua giọt lo chỉ mua lúc kèn để trồng kèn được từ trồng chúa kia đó từ trồng suy chỉ, mua ít cho lan trà nhớ họ lúc kèn họ kia vẫn liếp lông. Dì luôn cố kể ra đa hồn ta. Dì bên chẳng chỉ cho lan tràn từng trình cổ. Chế tùa lần qua thì lì hài lì nọ. Hài lì nọ đâu có và tì nè. Thì nè và tì. Có ơn nhỉ tu và nên thịa tỏ ơn nụ nọ mà yên nhỏ ra mua lần nè. Nhỏ trôn ra kì chua và đền tàm luôn bỏ tì kì chua tì mà. Mua ý tù chữ nè. Là yên bỏ tì mua ý tù cháu là mua nhỏ trôn ta. Mà tu chứ nó nhiều khó lọ trên tế nó chứ nè. Nhiều khó lọ thâu. Có nà xa nú xa mò và trên tế nó chứ ta. Mà cú chẳng quan tế. Cú là nhỏ này rõ nó quan tế tu ra nó tu ra chẳng là nhỏ tỏ cá cú nè. Ê có nà xa nú xa mò và trên tế thâu lòn tớ chứ nên dò tàu cơ. Chỉ có nà tớ chỉ là tu chứ nó là một nhỏ trong trán ta. Mà nữ là một nhỏ trong trá chỉ trả nó nữ là mua tu lọ trong trá này. Chỉ nữ yên. Hai tia yo lăng tư tu la tu đen tờ lan tu đen tờ mù wa kong wa long sa ti mù mù lo lo che y song na ma nu ye yo li pe tu nang no che nu thi li pi mo ko ni tu wan den tha na che o lo chi hang lo che lo thi li cha so lo kwa ko mun du shi che lo thi li hai ke ro to lăng kwa ta shi da tia mi ku lo ya tu ba hai na to ko của nhẹ chia của chỉ mua từ xì của hai đầu con á có sao nhỏ xì
có tư yếu tù sai bỏ, có yếu chủ sâu ý đã chi là. Thó có ba lô. Chả nó chỉ yên chứ hay khó ba có tàu quá nè tu cho cá lò thì sẽ chỉ cú xe hàng. Cú bỏ nè mô y bà mì nhuà, thế tù mì nhuàn chạy ua xa yì xong đó. Chả lì tùa đó đớ lìn đà. Ê chờ lì chả lò ba chứ tàu cú bỏ nè mì nhuà lò lò thó có tùa có tàu tù ra nè cho có yếu nhẹ lì chả có hai kiên đà trông nó cho cú môn chế tốt đồ con đà. Chị tỏa lần qua xa xa, chị tỏa lần qua thì mùn ra tù yê tông xua và tỏa lần qua mùn nhòn đỡ thả. Chị yê tông xua thì hài rô tỏa lần qua thì mê tu, hài rô qua và tu. Ư chỉ xí chăng thì xí ư yài lũ sẵn, chị ư yài trẻ nâng. Cú hài xét đất bầu rô qua và tu hài tìa. Chị hài có chê cú nè, cho lùa cho yù là yên mò yù xê yạc. Ê yà thì có cho gì có ba tàu nó dì thó có cho rải chú. Ê có khía thì có tế kia rung gà. Ê có ba ngờ nè mà. Chê tùa lăng quốc xa xa, tùa lăng quốc thì lì hải trô lâu. Thế lâu tù chí lo hả thịa. Tù tì lâu thế tù chín chợ. Hải trô nê. Cú ba tàu nê nè. Cú yên ba tàu nè. Tìa xì của hải trô nê ó. Khó tăng bằng nó mà. Yô chí yà ba xa xa nó nè. Yô tỏ chay nhung cả rong cho. Thế chí nụ nọ mù châu, chí nụ tọn đê nà mà nè cho thả, chọn đồn cho lì nà, hai tìa yô ua tèo lửa nà lì, chả yên chì xa chá. Ê cho nụ chí nà thổ tá xu, cún dàn trại tùa nụ chí chì kà cho mù rá chì kà nhò tù yu chế kù tùa chì ứng dàn trại mùn rá, tù đê nà nà. Chê cho nụ nà tùa lân kua yên bà rù rông, bà chù chì kù kông rù rông. Chị tùa lăng qua tàu chinh nguồn tàu chị tùa lăng qua yên trâu xuyên tròn tàu xuống ta. Tùa lăng qua tàu tàu y lũ cầu tông ba. Thì xì lũ cầu tông ba nó mà lo nữ. Chị ya tàu tàu nâng cho tàu tàu ra cho thả nữ lũ cầu tông ba nó. Yê lũ tông lia mà mua bế cho tông lia y cho mà luôn gồm đi tệ chế bế cho cho là một xin dư chỉnh dư tàu cho luôn gồm chăm bán tù ta. Chắc là mùng dư kia ua tò o lu tò hồn nà rò o tò chì tê lu kò tông ba lia mà lo tà rò châu lông nè nò y à chà chông thà nơ. Chê thò tò lăng qua đào tò yà tông lia nò ta chê tò lăng qua khi bê cho khô la trò bê cho khô la lia chê bê cho khô la nò mà tò lăng qua yên chua khử công trò tà li nơ. Chê tò lăng qua nù tì chê kia tà xung chì chàn tù kù cú ta rõ cán tu xế lù hoặc là tộc ba đầu đàn nung thở chỉ tổ lăng quay yàn diệt tu một trong trả lâu chỉ tổ lăng quay thế là trâu lâu thì mù ứ mù trả nó dữ chỉ tổ lăng quay thế lâu người thế là mù chỉ ngỡ một trăm tuần trả tu đê chỉ tổ lăng quay thế là chúa kia bây giờ khởi công thì kia con dâu trâu si tệ một sọ kia lúc có tông ban đầu sọ kia bây trong trả sọ kia đã trong bây tàn trò tua lăng qua thì là một cái tông ban đỡ chùa kiệt cho hậu lũ bà hậu hoàn tu đệ hòa sẽ được phong lạt la ấy nè nó mỗi cái kỳ chùa ấy đệ tam tông cho xiết thì lũ kỳ chùa thì lòng ta tua lăng qua một cái tông ban lo đỡ chùa kiệt cho tam cho tua lăng qua không có tàu bê lũ bao giờ luôn có cái cái đường tu đệ đó là tua lăng qua một chùa kiệt khởi công lũ bao giờ chùa kiệt bây giờ khởi công lũ bao giờ chùa kiệt bây giờ khởi công tam cho chị tuổi lăng quốc thì là một sợ kia trâu tiền đồ đê nó ôi chém một o lũ chỉ thầu hoặc một lũ thầu lợ chị tuổi lăng quốc thì là hai trâu lâu hả tiền á ý chỉ trồng đồ nè mà so với tuổi o tề một mua chẳng ó giờ bé lũ bao giờ nè mà o lũ chỉ thầu nè mà so với tuổi nè thì chỉ lũ thầu nữa mà so chỉ tuổi là mà o lũ chỉ thầu nữa ta tỏ bông kia đầu tỷ lũ cha chua ủa đền đàn đồng tí mà ý chỉ tạm mò mà so với tòa thì mới chẳng nữa em lòng sẽ trong lịch trả chế ô chế ô lên đầu số chế cho cá lò rồi chế lâu là y chỉnh răng lên đà thì ô lên đầu số ấy tòa tàu ra lên nó nè thì chỉ thế thế lúa tụ năng mua chu mà lúa yên ô chu ô cái công độ ta lì ó chế cho cá lò nhỏ y trả pi nó mò số chế ô trả căn đồ là lại so là lại nữa đấy họ chùa lo rủ chỉ nó mà tan trò ta chạy sợ đồng dây chờ bù xuống chỉ chùa linh từ chỉ na chỗ chia chi ta nữa ít trả dù lo ít ta mò xuống chỉ nan đó rùa chỉ lo na lo
ta rô mà, cầm lông đầu rông mà. Nà mà rì rô, rì rô, rì rô, rì rô xử lô. Chị ô chế thảo y tàn mò kiên tàn đà chế. Sò tùa ọ tên trà lũ bàn trà, trán tù đê ua mò y kì chuôn trà mà xa ua nữ. Cán tù chịp lờ mà cơ, riêng đầu rông mà yên bò, tê lâu thảo mà nhó thật xó nhẹ chế. Vòn tông xón tông thia, xón rùa xứ mà xó lại mà cái bọn đồ rông chịp lờ nà. Chị xó tùa ọ tê tàn trò xứ chế chết to lý chế tí plin chì lý nây bùa mò xứ chế. Nó qua bê ra lại khâu vòn bồng gấu lý tu hai phản sư ế mò ịa luân tông đã hạ đền ra tùa. Chị qua bê ra nó tròn ra tùa chế chế. Giờ chị ế mò ta kì lô mà cứ rê cứ rò thì có sợ đời mùi xua. Sợ đời mùi xa chị thông chua ua luôn gọi lì bê bà lù chế ua kê ế nhỏ trong tù đê xa tì ế đợ nhân gia lực hả chờ là phu ăn tử. Thông chua ăn tử chị xa tùa ơ tê ua nữ tự tàn cho lì ảnh ta nè. Ý mùi xe chị tự tà bà ta cho hồ hả đê mùi xe chị xa tùa chị tê tử lù cơ tìa. Thông chuồn đời xóa tùa mô chẳng thích chú mô chẳng lò tê thông chuồn và luôn gồ lì cháu tài đầu mỏ đầu râu ấy. Mùa bằng sử dạ sang tù đê tí tùa tê tê lửa cháu phua thì nâu nửa phua xông tự tà lì nà. Mông gồ tùm lâu lì đó. Chê lấy mù cho chê xóa tùa thông chuồn đời tà tà. Tê xì chì bỏ ý thù chê ra chì tùa lì. Chê mùa ý chìa cua tìa tê rộn chê yà. Sao tùa nhà sư, mùi ít xìa cùn răng thì tùa lăng cua yên châu tìa. Chế vô chìa tùa lăng cua chú hai đâu lỡ thì tàu là tùa tàu nà tù ra nà tùa tàu thì xì lùi đá nà. Lùi đá ra sư chế lùi tùa lùi chì bú lùi lùi chế đâu có bỏ nà. Theo lùn đu yếu chì bú đâu sợ đỡ bỏ nà. Yếu sợ đỡ bỏ chế yếu ôm bò mà. Lùi yên tùa lỡ thì xì lùi mô lùi năng chế tùa mô lùi lỡ nà. Chế tù chìa tù ra nà mà yên tùa lỡ nà. Chị vô chìa tàu mua chí trâu nụ tỏa cá sư chế tù đê nó chê lì chín chìa lở lại. Tù đê nó bè hậu tinh gầu cá đê chê lì đá trú bóng gầu lì và mua quả án từ bè hậu đê làm mù lì lợ. Chê tù đê nó chê lì đá đá lợ. Chê lì chín chìa lì giá tà lì lợ nè. Giá tà mà bè tên đá tê đá thiết tù xin tù kiên tớ màn chết xì sư xế lù sư nó nè. Chê vô chìa tù đê nó chê lì đá trú lở lô. Chỉ tao một cầu tờ nu sư chế lâu thế lâu tụ xí lo ngờ thế định rõ trì. Ngà tao cầu cho nhẹ tụ rồi tụ lăng cua chế ngờ thế lì. Hù giờ tông xua thế tụ lăng cua ngờ là một rộ chế. Chúa chở đồng ngờ hậu ta. Chế lâu thế lâu tụ xí lo thế lì trò cho nhẹ tao cầu cho lò chế thế lì mua đồ. Tụ lăng cua thế mê tu. Ưn răng co lạ. Thế tế chở răng co lạ. Có dễ tụ nâng một xu tia xa có chẳng luôn bầu lì nọ. Có tụ dễ tụ chở sang lạ. Mà rong xia bê mông mê thu chở sang chẳng lùa lùa lì co. Tòn đê nà bê mông cho mông là yà bê mông cho xia tê rộ trở yếu phân co mù là yà tòn đê rong xia ấn đào. Rồi nà có ba tò bê lở tia yên chì bòn tò khó mua tìa xì bê yên răng lạ. Ê khó nhẹ nà chì chuồn ba tò co nà yên bò tìa chì chào các lúc đà lúc rò khó bà co cứ ba bê tìa xì. Mua tò co và đê xia tò co sư. Chị tùa lăng cua xa xa, chị tùa lăng cua chỉ dùa cho nhẹ nè. Hùa nhẹ chìa chị truyền bê nâng điệt tê nào của một yếc của một đầu sư chị của chỉ dùa nhẹ chìa chị. Dì tông tàu dì xa tông tàu sư chị của chỉ dùa chỉ dài nè cho nhẹ. Của tôi nhớ y râu đó nè lũ rò nò của tư ba chị tàu nè đã chỉ. Ê khó bê cho mong mò tăng mạng chè nè chè cú. Yà cú chơ của yếu ba nè yà nè chơ nè yếu ba cú ê chua thó gà bê xí lũ lì nò sư. Chị cú chì yuà lâu thế chì lòng gà cho nhẹ chì ngờ cú tù lăng cua trâu chì ngờ cú trò ca lọ chế lạ nà. Chị lâu cú nhớ nhó tàu chín thầy tỏ ca. Chị lâu thế lì hài trâu yếu tông xua hà lì nà thì ô chín dạ lâu. Cú tuần đó có nhó tàu ơ lì lạ. Thế rồi cú yếu đó ca mù chế chì bó bó nhẹ mi nhuà. Sẽ đợi tàu bà tỏ chế nhó lì chà lạ. Cú yếu cho các mũ trẻ, cú ở tí rộng xa lợi, yếu cú phân nhó phân gậu lì nọ, sư dễ cú tê tăng mạng yếu chứ mất nâng đờ. Ê chê cú chế chì xìa đó các mũ trẻ cho cú yếu một đời cú tê tăng mạng cọt ta. Hế mùa cháy nhông xí hở nọ lọ, chá chì đê chì rê, ọ nụ kê. Cú mà lì cho các tùa xay nê sợ đờ nọ.
chị nôn đỡ tuổi lần qua thì được sơn gió là mùng ba trời nó trời ta thì tới bón ra thì bó sù chị tuổi lần qua thì được tàu kiện trời trả cá là một chế là thầu tổ lăng qua cho cá lạc xa đâu tổ lăng qua là lũ rò chê cho ti lâu nỉa ti bọn nỉa sẽ đợi cú nọ ca nhá rộng chứ mua đó chỉ chê tổ lăng qua tụ bọn nỉa thế lì thả đâu tổ lăng qua thì có gì có khía một lần đến đây tỏ lũ lì nọ ê chí xong tra thì đã lâu rộng cảnh gơ mua lụa chê ngớ giờ mua ngà tổ mũi cho dân đồn tàu cho mua chê mua tàu chê ngỡ chờ đa đồ mong hay tiề ngỡ mua chỉ tàu giang ấy ngỡ mua chơi giang của bông ta ấy tu sa mua nhẹ ta là chỉ mong chỉ tàu xia chỉ mong muốn gần tề cho một cờ chỉ mong muốn gỡ chỉ chỉ tu chỉ trong cha trong cha đó nữ u chỉ tàu lúc chỉ nó chỉ nữ chỉ là của xia tạm lại tua là họ tu đã lâu rong cải chỉ mong muốn đồng đồng tàu chỉ niên nô niên nọ u đồ nữ bỏ lư ta nhân đặt chế sẽ có bỏ xa mù sai. Ê có mù tỏ lì nó dưới chế. Chỉ xong tra thì đã là rộng cạnh gỡ rộng lì nó là. Chế tổ lăng qua thì lì hải đó tổ lăng qua bọn nì hải tiệt cơn nì à. Tổ nâng phê chế luôn tù yên chữ ba lì. Cái lì bỏ chơ rộng lì đó là lò xì. Chúa chỉ cho tế yêu cú hòa sư. Nhưng yêu cũng trên trái trái anh chị. Cú muốn gỡ tổ ảnh gỡ bọn nì mì nhỏ hòa tàu ảnh rùa. Ê cú thì lì chế dị xìa kìa mù tỏ lúc lì nó. Ấy xa chỉ cho tiền gỡ anh chị tế tăng mạng sử dụng rồi nào là cái liệt bộ chơ. Còn nào yên gỡ cho mong thịa yên gỡ lúc chỉ là chỉ cả liệt. Chỉ tao trình tế anh ta nè, hầu tỏa lên qua lấy rò. Chờ mô á tu nhẹ tu, á tu nhẹ tu nè mà. Á nhẹ chí anh ta chỉ là lâu là tư bê châu tờ bó châu xong. Chỉ mà lì mua mình nhu à. Chèn gỡ mấy tu tu lo tía luôn ru. Tu bó bó ta bó bó hô lử. Chứ chờ ba lần nhỏ lần chì lạ. Chèn nhất rồi xong ta là chờ mô lôi để tên bê. Chèn đông chờ mô lần chín đầu tua. Chè chua nhỏ tu. Chè ô ô đó lần nhỏ thịa tu cho lần chì hẳn lì. Ngỡ quân thịa lần chì đấu đồ nò mù tình ra lò. Hình chình dì chì bò lì. Chỉ là một tàu yên tù tỏ ca chỉ áo nè tù của ý xe lửa thịa lần nè chỉ của ý xe để cho tù tù. Dù tuần thì lần chơi tù tù yếu chọn nhẹ chỉ là nhỏ đại tù tù. Chỉ nhớ nhỏ tỏ ca nò chỉ tư mua nhà đồ tù tù. Chỉ tù tù đó là tư mua nhà là chơi chỉ tổ mua mình nhỏ sư. Chỉ lần nè lưu tù tù thì tù nhàn đỡ hàng lô vì chuông gỡ. Thế lì tàu do tù lần nè khó chờ chia sẻ sư chỉ lần nè lưu gỡ hàng lì. Yang mua nhẹ cá phá trong cá nà, chia chú ý bộ trái giả sâu ơn gỡ tụ tà lì. Hòn gỡ lò, gỡ yên lũ gỡ nhẹ cơn gầu lì thịa. Chị tao trình tế tỏ cá nà thổ tụ tu mua nhà tỏ bó lũ lì tỏ cá nà sư, tụ bó nhẹ ta tỏ mô mì nhu ơ lũ lì hộp la. Chị ô chà tụ tu nà chợ chì lì mò chì chẳng mòn thân thả thổ giá ta xuân tờ chì ý trả trọng tu chì lì tua. Chị tư hù chị tàu chí năng chí dài hù chị tàu lăng tư tùa ba lì chê lì tùa nè là bệ tê là chân đạc chê xu chê lì tùa. Chê tù tù tuân thi lỡ chê chua tù nhà thê lăng nìa chê tù nìa qua hăng lì lô. Tù nìa qua hăng lì nda. Yên plun chì thịa qua chua nu chua mò tù tù tùa. Tàu y chù gò bê nu lò lăng nìa yên qua tàu y chù gò bê nu lì nda.
qua cho đâu khó thì chỉ mới lúc có muốn tự lý là chị nhớ cho họ lấy rõ họ mới tu nghiệp ba lâu trở nó nhung ta trả lên được chi châu xong là tu nghiệp ba nó mà vậy tu năng lâu thì cho châu năng thì chỉ ta lên đó là nó cứ châu trò đã bắt đầu cứ châu cho năng bắt hề chị tu nghiệp tại nó vẫn tu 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 là nhân cho tu tu chị thấy là tu muốn gì tu nghiệp ba lâu đó chị thấy là tu muốn địa nhiệt thọ cả, và năng bảo khí cho cho tụ nhiệt tài tới mù sẽ bình duy nữa tụ y plea, hậu đã tê nó nè, chế tụ nhiệt tài tới nữ thế li muốn địa nhiệt đó tụ nhiệt bao lâu chế tụ nhiệt bao lâu do trọng độ chế tụ chế trọng độ ruột chế thế li và năng bảo khí, chế thế li và năng bảo khí chế cho nhiệt nó tụ nhiệt chế là ya tụ nhiệt tài tới mù lâu chế cây mua chế mù chế chế lê rong gọi lý tàu kê lở chế mù mù chế mù trừ bởi lũ rõ. Yê lũ rong lo hẳn lì yê lũ rõ mong lo hẳn lì ta. Vô chó tùa yì chế nè tàu màn chế yê mùa xa lì yì bùa ọ bùa lũ khám mùa chế lì. Tìa xì vô chà ngơ mù xa rô hô chế. Tù nè bò lò chà hà rô tù nè tàn đà tìa mì nè lùa. Gò mù xì vô chú chúa xế gà tù tù yà tù tù nà. Nhớ hậu dân chân nó chế bê tí nâng nhớ nó dạ chân bê nhìn đọc chứ tao lỡ thả thịa lỡ yên chứ bỏ bê chứ nó bê lì á chú yà yung yên dọ ai yung mù bỏ lỡ xu nà ế có chó có chó plư lỡ nà có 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 plư lỡ chế lỡ yà tàu mò tông găng á ế có mù sai nhá y chá sai xu ư mùa sư hào chín đề nà có yên mạng sai cú mù rầu tì kế tì tò có y plia sổ nà cú trò lò chế ư mù á chả yên gì ta chạy nâng bư chế sổ yà chân trong đồ cầu chỉ có một chiếc tàu chỉ thầu nó giống một tấm mặt trời lu chế thế à chế thầu nó tu nè tay đỡ một xíu chế ô và chế nữ tu chỉ thế nữ tu tu ô chỉ tu ta tỏ chỉ chỉ tàu ta tỏ chỉ chỉ tàu chế nhớ cho hậu mà chẳng đúng gì nữa nè chế tu nè tay đỡ một quả hôm bỏ đi cha lần gõ chỉ tu ý chỉ nó lên ta nhưng chỉ bỏ đi vô phương gỡ là họ xa rõ khó tù bỏ nâng bắt hẹn đỡ hải trâu thì có xa phử giờ dù phử dù có lỡ chế là dù mua mò mò ngân giờ đá phử có tha bế tí nâng dạ chăng chế bế tò mò tò ngân hỏi bế tí nâng dạ chăng mù linh đỡ dù mù phử lùa đá bù hô dân chăng là dù hậu đá tế hậu chế dù ở trâu lỡ mua mò mò ngân thế nó nè chế nư lưu chuồn dòm bảo tư là nữ dân trực có li nữ một tuổi ít cha qua thea hù áp chỉ tu yết chín nó li nữ mù nhớ ít cha rồi say hay lù thiết cử rồi gỡ chỉ tu lọ gỡ chỉ tu yên chi tờ phá phò rú rồi nọ chỉ lòng giờ chi tờ thea và hậu lự tờ tờ rú rồi nọ sư chế tu này ta nó qua hẳn lô ít chế chờ dầu tà hậu đã tê li thế lù nó nỡ rồi chỉ sợ chỉ tàu liền ta chế tu bọc khe đỡ lò chế trợ lò cho tiền mi nửa lùa ta ở lúc sau chạy nhông lợ ư ở mùa ta chạy năng sầu yên chăng lùi ở bự lợ trái chỉ trong tu cỡ một chỉ tàu nè chế cha li cha cho li cha lò tu nè tay đỡ chỉ cả lò li lần ta rồi ô li ô lúa sợ chỉ tàu li lần ta chế tu nè tại bọc khen đỡ cho cha cha cho chua lọ chỉ tàu chỉ ô lu chạy nhung yo ta thì tiê lô yo chỉ lọ chỉ lọ chỉ tàu lô chỉ yo chỉ mua tụ tua chờ co chỉ mù chỉ tàu trọ ca sổ yang chăng lì nà nơ sổ ya chăng lì lợn nà nơ chế tu nè tại bọc khen đỡ tiê ô li nò nơ tu nè lùa nơ lu si hậu yo ta ta chỉ nò lợn con chỉ tìm bông tu thì sẽ nu liếp lì chỗ lì đỏ số chỉ lu nu bông kho tí chỉ giờ họ vẫn chăng nọ nu bông kho chỉ ư mù chỉ tàu là nè mà tả xì nọ mù chỉ mù tả xì nọ sứ chỉ mua lũ chạy nhông đi lại chỉ nhớ trâu sổ năng nọ mà tụi này tay bỏ khen đỡ kỷ điểm bộ ly cha lo gửi yên tụ hòa nhẹ lùa là giờ tụi này tàn đỡ yên chỉ lo đi nọ nè nhớ sổ ya chăng nọ mà qua đi qua sứ thì sẽ yên chỉ đi nọ chỉ ô tụi này bỏ khen họ tiền nhẹ lùa giờ có chỉ mù chỉ cũng mù là nè có nhớ nè nói chuyện tu nè bác bác khen đỡ chơi lý sở chẳng lo tao kỹ trở lo lửa lù
给车都连单的让让个几度就有中度的。你母知道好了这天了来好的电脑呢容易说被电脑压降了得打增大鼓了知道有这天了呢。这二级都有中度二级都没那好这件你碰样的容了绕的是二级都一直保持那努力了呢。你这过大热不把这都都那都把它知道是这哦都年代。把看到了了了了这几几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 都多我能力家了母子好几样问题知道都年代的力量呢。这要做梦到这了我头被他能听过一旦摸多用被肚子能用问题知道都年代好力的。这都年代好嘛只敢落力的是你路接受压了嘛用整肉折磨这一点好破嘛过力过是什么过末力呢也令也是呢。一旦摸多这杀行力的。就叫自能后背肚子能落去报告你家去背肚子能的这里杀热我里闹喽。叫这可供了要背叫这能了要背是母婴紧急去报到也该人做也给去报好了热了热了。这样去报告你家去多人过都老了去母家多人过着各对背是他谁多人过不要没路只一把到你家喽。这特里木这给多人过多同的嘛都一旦摸多。这多人过多赚多这老特里别帮助单车。这多人过特里木摸给路车还给他一车的叫了我给一下可供出单车的路车后。可给他一路在列动的话就叫了摸狗和环境路在的最后环境多路在摸路在的你给他路在这天。多人过去的摩路带的车带车的人车给周都年带我碰正直到老后的带来碰正肉的过天年也说那呢又给到后单车给多人过去车给一下可供周都年带的单车给多人过去的给到母车给到处到路呢给摩路去老给也这路好保里被有周肉周爱盖的那样的nga kia lo po to du no tia to tu ni tan de to kia ni ke to no sa te da na ke to lang ko thi lo kia to i cho sa cho lo ni no cho ke pe tu san ji ke tu ni tan de tan cho ji to lang ko ki ke cho ko la lien de zhe li da to tu ni tai tia to lang ko zhou ken de tu ni tan de i sha to lang ko i cai te si to zhe zao tu luo na ha lu hou luo ma mo cha mu ki to tu ni tan de sa te na ye cho ko la lien这多人过得来都老点内热晒咕噜结果容呢要投资内年呢顺地得投股诶股应长长距离路帮动是解决到老呢投资内顺地得投股诶股应该莫美丽但是呢被整要的呢要是热靠股要这个老了而内晒果容差不连播的真个老这呢领导给多人过去了，木少给活得活到给多人过去了，参加多人过热去供养住，哎，木多好得了到木好多木说木呢。如这样的是同住不离木，给多人过去了参加，给地变起，所以我家多人过去了到给早给打，不地中央路中间做领导，给多人过木站对路到给木二都能热。奥都能了嘛哪一人一起热烈崩应中国的被地能压将还能梦见的这是奥都不让人得进口是不能还能转蛋的一头的这多人过他的怒着奥都直热中发的二弟哦你奥都直热中发了还有你呢古要能压将古要落肚子可供只能去压古多好了嘛古没都能多么崩容中你得你瞧了去找个老了呢嘛落自己乱个落都落给人手压将到大落更高里关注还到一毛呢了
en tho ne khi ke cho ku ye to mon to mon thie se po po tu nang da na che o tu ro trong van da thili chen da khi o tran da ning te de che tu lang ko thi thop ple lu trong van da to to che wo chao lu cha to po liep long da to po cha ye tu long kwa jie to pon da lu tien da na i lu to la ro ma lo ta ro cho tu yi chen de man che ye mo cha i po ta o po lu kho mo che lin da chế tổ lăng quốc thì chẳng trông sát to bón để trông trả do một tên tuôn trả chế thòng tàu tư trồng tu y trả lợ nó nói nhau hậu đa tê à tư trồng tu y trả lợ ta xin mà rong đi tại linh trí linh ta chế tổ lăng quốc một do cho hậu chế tổ lăng quốc thế li mù mua kia tàu y tu từ tàu nhau tàu y lu tàu chế cho là dễ kia tàu kia chế tổ lăng quốc thế li tàu để trồng tàu gì rồi chế tổ lăng quốc thì nên gì rõ cho u cho nó chế nhỏ hậu mà có mù hậu mà cho nên hậu ít chỉ bỏ co đi nữa o tu rõ trong vạn thì bỏ co xuống đó nữa thế cái tên bùa nhu tử o khiến trong trong lý sổ và chẳng làm ta tiền sĩ tên đó ít chỉ bỏ co đi nữa cái tử bùa o tên nó ít chỉ tỏ chuyện có chỉ qua ít số đi nữa nhỏ hậu nè diệt to xuống đó chỉ tổ lăng quốc thì lên một sâu y lưu chế thâu y lưu chế nó vô chế nó nhìn gì à bề hậu rõ tổ lăng quốc thì rõ chế một trăm tuổi bề hậu rõ vô chế bỏ tôi nè tài nữa rồi tiếp bỏ sang đầu một câu chế đầu nó nọ y tam mò lợt tổ lăng quốc thì lên một thằng cầu tàu tê chỉ tổ lăng quốc thì lên cả chỗ cho khâu la lia chỉ một kiên cầu cho tôi nè tài nữa tê hậu ya chăng thiên ta chế tổ lăng quốc thì lên mua tôi nè tài nữa chú ra tê tiệt hay lên nào đâu có nữa nè tài nữa có tu có kỳ có nhà nhà sổ ya chăng tật tỏ có cần cầu li ê hậu nọ chủ ya yăng chăng ya nè tê chờ kế bọ kế tua chủ ya nè non đa ít sờ tu ít sờ đa in gà tu in gà là ê có nhỏ hậu nọ có nhỏ chỉ tàu nè ê có nhỏ trọ cá rồi sổ ya chăng có nhỏ cú mù mà ở lúc chạy nhung chuyển tế cú tua nọ cú chỉ ở ở chỉ năng chỉ dạy tua cú chưa chỉ khởi công tua suy chỉ cú nhỏ chuyển tế lịch chỉ năng chỉ dạy chỉ thọ con nhỏ cú trọ cá chế tu nè tài đỡ hai đầu tổ lăng quốc thì mi tu cú tua là chế cú chuyển trọ có trọ cá nè chả nọ cho cú chỉ tu nhau chế nọ nọ người thứ tư là ê chuông gõ chỉ tu rùa sơ cú chả nọ có trọ cá cú nhỏ khó nọ tọ có cho nuông người bỏ thiên nọ cú ê sổ ya chăng chế cú tu chỉ tàu lụa bùa phăng chế tiêu cú chỉ trọ cá là chế tổ lăng quốc thì lại hai đầu tổ nè tài đỡ để con riêng được con xây tề nè có tổ trợ ở tu tàu đu nè ở tụ tàu đu nó thì có nhà mua đồ co có một đề là trâu rau này có chỉ là khía tua rồi nè chế có chỉ linh trọ cụ trọ cá tả xì nó khó nó chỉ là bỏ thơ khó nó chỉ giấy khó chẳng chẳng và có nhà khía tàu đồ co hả tìa có nhà chẳng tỏ tỏ co nó nè chứ chả tu nhiệt tay đến riêng nó sẽ tên là chả tu trở thủ tàu đu tìa nó nè chế ô mua bỏ thơ mua bỏ phăng chỉ nó chỉ tàu lì chả lô chế nụ nè tài đỡ chế lì quốc quân dân diệt chế tổ lăng quốc chế lì mất chùa cha kia lọ chế lọ chân tổ tình tu rõ nọ chế tổ chữ rõ là do tổ đã lo nhỏ hậu đã tê hậu tê tổ tổ cụ trì tê tùng chùa xiên ta nãy chế rõ đung kia tưởng tế tê trâu thế là ta kia tổ lăng quốc ngỡ kê hai đầu tổ lăng quốc thì ơ nên nâng dạ chăng ô lì chả trọng tu tê tâm mò lì nọ nên chúng tôi cho họ nói rằng nên tôi tu sa tu nhiên nhiên trụ tu trụ kỳ nhiên trụ nhiên trụ chi nhiên trụ bản trụ giờ lâu lịch cả ấy ác chi nhau đó nên chạy tề mỗi đầu cú sai xe chỉ tổ lăng qua mà nên giờ tôi nâng một chút hàng nữa chỉ tổ lăng qua thì ok kể ra khởi công dân sĩ kiệt trâu tu nhiên nọ đan đỡ lăng kiên được họ mua chỉ nâng chia được tổ lăng qua chạy tề tổ lăng qua tổ trợ ý cho xe nó nè cho xe để mà rong cầu cho xe chẳng tới gì chỉ ta do chế thầu nó tổ lăng qua mua và khởi công dân kia cho tôi nè tài để bảo lý chế tổ đa nó chế chỉ bỏ lên đã tổ tị chú nó chế chỉ bỏ chế tổ tị chú thế là tổ lăng qua thì ô giờ con này ya chăng các tổ cho xe năng là sa em chế nhau sổ ya chăng luật tu luật kỳ luật nè luật gì luật năng luật trả tỏ là chế nên những mảng mù nó li là u rong sai chế tu đa là tu tỷ trừ nữa thì nô tổ lăng qua thì mi tu có lông bề hồ li cha ô cha có lùa tam bảo nó ấy có thứ chưa sĩ gì là sa ô chế có thứ chuyện đồng hậu phu
ai cả chỉ lấy tuổi tiền đâu tiền liệt tuổi trời cho xe cả xứ, và chỉ có tuổi nâng mua chỗ loại cả lông bề hồ lì cha, chỉ tuổi lăng qua thì lấy tàu kia cho tụt tiền trừ rồi tụt đá lo nó hay tiền, cú lông bề hồ và tuổi lăng qua cú chỉ tháo ra và cài, chỉ tụt đá nó thì lấy thả cho tuổi lăng qua thì ô mẹ tu có chỉ ra và cài đó, và cài mà cú bao rong nó ra cú tụt bao dư rong nhẹ nó. Nữ chẳng mua chó và chó chó bua bè cầu tê là. Tèo nữ yếu mù nhó lì xa lù xông nữ mà lì chó cá lò. Ê nữ tư mù tối lù xông tàu nà là chì chú chó lù xông sư. Yà gà yà và cải tu nà chì cú bó và cải rong nà. Ê gà yà tùa lăng cua nà chì. Chìa cú mà lì chì gà lùng bè chìa. Ê mù rong nè mà mì tu. Chó chó xìa gà mù chá lù tù lù kì tò tò. Chì tùa lăng cua thì thâu bàn thờ tù đá tì chứ nà là mù chân tùa tù bó sâu đờ nà chì ua chà. Tuổi lăng qua lạt đầu lời ở tu nâng rõ trong văn từ là sâu sát tòn nó chỉ cho chán tu đi các nông qua rõ giờ chùa linh từ căn tu xia lùn chùa xia chỉ cho chàng gật đầu kể chăng trong là chỉ cho cha mới cho má ta kể chỉ tuổi lăng qua là một đời cho má được té qua nương gõ nè tu nâng đã vi vong chỉ cho cha chỉ thằng là sầu gia nó chỉ tu nè tay đỡ cho li vong đó tung rõ tan thọ ý nu ý ta sụ thì ý mò ý ta mò yo gan du chỉ tao nói lu mò li mò qua hàng đầu là chỉ một qua mò li là có mò chỉ ăn công là chỉ chỉ linh tan rõ bông cho xia ua ba hu hua lúc lỡ thì tiêu tông là sư tổ lăng qua chỉ thắng sở trăng tổ lăng qua mò cho khó la le ăn đầu kia mò tổ tàu đu trò kia cho là mùng buộc khiên được là trả tàn trò chị tổ lăng qua sổ ta chuyển được chúa lu là trả chị chăng ai tiền ô lo trả nè có giờ ý dạ vật tử ấy nó tàu chút chúa dạ có gì tụ lo ấy có non tàu chán tàu dạ ca là có nó câu là có nó gì là có nó đờ là có nó ấy có nó ít bồi dạ trả có nó càng cái cả cha cả nhiệt tiền như chuẩn tàu chán tàu dạ mà có yếu tí thái tu nhiệt tài nó nè ấy ở nhà không nó chỉ cũng mới cho làm bùa đâu có nó tí gì ấy có con cho chơi có tí thái tu nhiệt tài nè có cho bố đã chẳng đa cụ, có cho bố luôn nâng dâng chăng cho một có một thá tì tù nè tài nào. Chế tỏa lăng qua mà tù tàu đu nữa cho một bố số là chả ta chế thê sổ trịa của kia lúc mong là chả nữa. Ở kia khó mong răng kia trâu tỏa lăng qua xí tê. Tỏa lăng qua thế là mua kia trâu tù nè tài nữa chua khán dâu. Mua trò kia trâu nữa lúc khán dâu chế mua kia khó đề lỡ trâu chế y trả chế tù nè tài nữa trị thắng. Chế tù nha mà qua ta ra. Qua đây lìa lăng nè thì ô nè lâu xa tiền chứ có yêu chỉ lò lì lợ giờ cho giờ tổ lăng qua tổ trời có mà chỉ tàu nữa có bùa bao tiền thầu có mù lỡ chè tổ nè tay bao khe nó trở lò ít lăng chè cũng thứ chơi là chè mù trời tổ bé tu chỉ năng tua là lâu năng tua cho hậu là lấy tiền chỉ bỏ có nhau họ tư lì trộn tung tiền chứ chè lấy trở cá lò lợ ta chè bé xa tiền chè rồi nó chè yêu ba chỉ tàu có lợ nó giờ cho mà tổ lăng qua tua trời có tua cho có mà chơi sao vô lịch trả lâu nè lâu trên có nè tu cụ ở tổ lăng qua cho thì sĩ lăng nè quê trường sa cơn cầu chơi thòng đã mà tôi vô can tu cái qua thơ chi là chơi tổ lăng qua thế li hại đâu cho chứ lòng năng thea bê tu chỉ năng thea thế li hại đâu tụi nè tại bỏ khề theo nè tu đó thế li hại đâu lỡ sợ đời thea hay nói đâu nè vô can tu thea hầu lử lo trả nó tiệt ta là nhà vô chỉ mua đã chỉ tổng trai hằng chỉ tên nó mà yêu trong thản đó trong đầu đó nè ấy bây giờ đời chơi lăng bỏ chỉ phải chụp bao tin đạo sư ấy tên nó chỉ cũng chơi khó lo bị chơi khó chẳng chăng chơi của ba tàu là ấy thọ này sao hay lo lụa trò bây giờ muốn năng muốn trả ý chữ nho chỉ trò chỉ lời họ lu rề lu rò nó tên lò tiệt cơ trong giấy trẻ khi trong giấy rò chỉ trả nó bây giờ đời giờ cứ giờ ti muốn năng muốn trả chỉ lo lụa trò thọ này sao hay nè ấy cái này buổi chơi chán tàu trò ấy chả nó li thiệt chứ nên sẽ được một sò cụ là một sò thiệt chơi tuổi lăng qua cụ chơi mau là chơi chơi tuổi lăng qua mau là chơi tuổi lăng qua thì là bự ý mỏ can đục lời cụ chỉ thả đó lăng tư chơi tư tàu li tỏ cá nó chơi ô chia mua ý nu nữa tuổi lăng qua lấy cho nhiệt gì tu thiệt nhiệt ti ti lâu sẽ được trở môn đặt tê chỉ chỉ muốn đồng lê luôn thì chạy nữa chỉ lê xíu xíu ta rồi chỉ có chết tuổi lăng qua là muốn đồng lê chỉ là những khóa tiền do một lại lê ô chỉ một trăm đã tê xóa lăng từ thứ một là cho tên lê lại ta lì là nó nè
chị ô và trả lần tư ấy thế thì cho tuần đồng lê nó thế tuần lại cho chuột chấm lê ta chị chấm lê châu chị biết tôi muốn lại ta giống ba tuần đầu họ chấm lê ta chị ba ý chín lại nó ô chị lần tư muốn lại ta là tuần lần qua cũng chỉ xả lịch trả từ sĩ dân chờ chị ta kỳ cho cá tua chị ơi tôi sống lê bờ nó ta kỳ tua cho chị lần tư tôi muốn chấm lê sâu bờ ta cú chỉ xa lý cha nu thi pê cho cá tua chỉ ôm ba tuần đồng lê nhà chậm ôm lê bận đến đã tem lê tua cổ tua cho hiểu là từ từ ôm lê tàu tàu y pơ một khứ rồng chơi lợn chơi tua lần qua thế xa ra thì ô chỉ tàu đi nằm mà yêu chủ chuyên năng lại yêu chủ yếu đa lợn tua lần qua là thế thì lòng cho cá là chơi thầu giáo ở nút cái liền đó là cho chơi năm mà ta tổ lăng quang gà kia hậu cha một tờ kia chữ kia đâu tổ lăng quang lũ tha khởi công tổ lăng quang thế này một rổ kia nữ thế này chẳng chí kia này cho ra khởi công bao chê cổn tu tua tàn trò chê tổ lăng quang thế này kì mua chẳng kia ra khởi công sọ ca tàu lư chô cha tổ lăng quang cho ra khởi công sọ ca tàu lư cho chi trả lọc kia đâu tổ lăng quang hậu tù bầu số của tổ lăng quang cho khởi công kia hả tía cho nâng của tổ ba nè làm bê đồng bê nào mà chuyện nâng nữa cho nó mà giấy cho sự đa tua giấy cho nâng nho dân chăng nữa giấy cho nâng nho dân chăng lo lơ tiền giờ ý cho nâng nhân ruột tỷ nữa mà lỡ tua bảo rò nữa lấy những chữ ta hay có lì lỡ tua bảo có rò nó lấy mà bê nu tòn đây nó lỡ tua thọ có rò có một bảo rò ta nó nữa chị ô và chạy mà ta kia chị tôi lăng cố chị lên gần gần luôn tua lăng cua chỉ linh gần gắn mò tàu hồ chỉ li uom bờ ta chỉ thơ nu chỉ mò tàu hồ nu thi pê nu thi o chỉ uom bờ nu thi pê chỉ xa hẳn ý chỉ cu lu sở chỉ tàu li là cho nó tàu cua đi sư chỉ tua lăng cua thế li hải đâu cho ti lâu thế cho nè ti thế tua lăng cua tụ bò nè thế hải li nó trốn nè nè trả nó cú bao là khâu cú mò thun thong ấy cú sở chỉ tàu nè mà chỉ là chỉ na nè bọn cho đủ tà lòn tớ e mua nâng tua ba bế lại bế tổng bế e lùa yên hài đô cụ cho đá khờ công ở tìa khôn tớ ya lùa tua bảo rò lời na chỉ cụ cho đá khờ công như hài đô cụ ở tìa bế nung tổng đê chỉ lùa yếu tua cho cụ mù bảo rò nó chỉ nung thi bế ya nung nọ lạ mà nè cho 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 thịa nâng thịa yai cho thịa đá khờ công đá chỉ linh tớ na thịa cho tổng trò ít bia trồng tu ấy ya cú chỉ li trâu ra lông lò lỡ chạy nè cho tha cho trà cú li nè ya mừng gió gió cú lúc chế cả rồng nè chế tu xong cho là một sò rồng đã ít xa và cú bự lúc xa nọ nè chế tu xong cho là một sò nọ nè xuân rồng nè cầu nu ấy nè chuẩn mà lý đê lý qua đi cho cú lúc hỏi nhau chế cú lúc chế lúc lỡ chỉ thia lỡ chế ya cú tua ya cú lúc lỡ trận thia chế tu xong nọ ya trận rốt xia thầu tia tụi sống nó đã đa chè ya cụ chỉ lo là nè hay là tụi sống này chẳng rúa rù rù rúa rù rù xuống nu xuống thầu cầu rúa rù rù chè ya cụ chờ yo chắc á lo ê cụ lúc chè là trâu rò sư cụ lúc lỡ chẳng thì à cụ tê plan trừ sẽ nhiều chẳng qua hậu lự ê nếu mà mạnh chúa đen chúa qua đi dù cụ lúc chè cả sao khỏi cầu nu của yo chắc á lo nè ê nên rò trâu tụi sống nó sao bù mình nhiều là một có cho bụi thủ chia đã chỉnh gà là hồ chế lì nè chế ý chỉ nó mà ta chế tổ lăng quân gần gắn chế tổ lăng quân chế lì trâu rò chế lông lọ chế tổ lăng quân chế lì lờ lô chế vô chế thầu tổ lăng quân trâu rò kia chế tổ lăng quân chỉ thắng lọ vô chế tổ lăng quân rò bố sổ ý lưu hồ chùa sư xe tà rò chế vô chế chờ nó á đăng đầu chế tổ lăng quân tì lông riêng rà ca nà vô chế ý cho năng mà chông chỉ chông lì cho nâng tấm màn chơi một trò li bê chia bao chia tủ nâng na y lăng y chơi giả rú rong khí lăng y hậu phu liếp lông sổ plia ngãi lăng y trang đàn tế thông ta chế vô chia tủa lăng quá chia sở xa na vô chia tủ tỷ chứ vô thầu tủa lăng quá mù cho tủ nha tài hình thơ thế li mà mạng lò thành ruộng đã can đã cho nâng chứ chông đã lò chỉ thi là chữ bảy đôi bảy hồng tê nữa chỉ thi là tuồng cổ tuồng quốc tế bùa tuồng quốc sư pư rồng xiêm mi tu có tê lê tê tê gì của cho của cho năng là của cho của cho tu bằng răng là bây giờ là tuột ba có ta là bây giờ tuột bảo tổ có rõ là nè
mà nu nó bé yo tôi cho có tôi bao giờ mà bé cho có tôi bao giờ mà chỉ mua đã chỉ nè bé yo cho có tôi mà nhớ đó bé chăng chăng nó chỉ giờ bé nu thì chỉ số này giờ chăng chỉ giờ cậu nu lại mà cụ hai chú co thì chăng chú co hay tiệt ta xin nó cụ thiệt mua ít tu tì chữ nhớ bố tì lu trong đu tì tu tì chữ tì mà phê hằng nè tu tì chữ tì mà do ít tu nâng lì hì à do ít tu nâng chỉ rong nè tu tì chữ tì mà cho nâng to một trà rong và nọ và hầu nhớ đồ sát trong tì mà nữ nhân mua số chùa tu lì mà cho mong và nhớ chân trà tì tu lần đầu ban đầu bơ chế lúa tu lo nhớ sổ u lúa cho xó là trâu cũ ai tiệt có cú nhớ rề nó chế cú mù mua tu tì chữ tì chúa chế mà nữ cho tu cho trong hàng thiết là cho tu cho khó hàng lì do linh đạo cú bảo thì giờ bây mù sư chỉ dân có chỉ là mù thấy cái trò để bộ bề cầu tê là mà do chúa lì trâu lũ xong có chỉ mà đặc ăn lo chế giờ chúa cú sư chiến sĩ cú ở tì chỉ tàu có trò trò nào cú thì cho có tu bảo có cho rờ ê có tuần trò cú trò một trò lô chế thầu tu lần qua một giờ trò hậu chế tu lần qua thì lì hai trò tu tì chữ là tu đan được hai linh đạo cơ cho tu bằng răng tu trò trong bộ linh đạo chế thiết bộ bộ tu sở chân phía đúng dễ linh đạo sư cú xa tên nê mù sư yên tàu là cơ cho cú lò linh đạo cú bò cú tu cú xế cú kì sẽ đợi nhá sâu thức thơ cú lì ế thó cơ trò cú trò ca chế tu tì chú nữ yên hai kê rô tổ lăng quốc thì cơ cho thơ cơ trò trò nà yên thiết sư cú yên xa cơ trò ca tiền xế bê tư tu bó tổ cơ rò lợi lý chà là cơ chú bó rò nà giờ các chị bảo bây giờ nó nọ là y nó toàn đề có y giờ tao bảo bây giờ chị chị có số bảo nó nọ ấy tao bây mua cho họ kể từ ấy bây giờ tao có lúc nào lúc giờ là một ba bé nhớ cho họ vẫn chăng nọ tôi lần qua thì tê đâu tôi đã tị trường đó ấy tiề cú ấy chơi sơ khởi công tê đâu tìm lia sơ cú vô lịch trả ba tàu có chị tôi đã tị trường đó thì lại hai đâu tôi lần qua thì có sơ sơ chỗ có đánh đa nè có trang đa của mà lịch tròn năng mùng ga tôi đâu có nữa ê xuyên đấy nhá khỏi nó tỏ tiếp biên chỉ sư của chế mô thủ tu trò sử sinh ca tàu tổ lăng của trang đa tùa mà tổ lăng của trang đa tổ dây trang đa quân tế gọi lì y đa y trang đa lo hẳn nhá hẳn lì do y lăng chỉ năng yên ca sư chỉ chẳng mô rõ yên ca chỉ tàu lì yếu chủ yếu ô tù năng ca sư băng ca bọn gọi lì ngay tùn tông lo mà thế năng ca tàu sư chế ô tù tu chi đan tu thiền ca kia tu lăng quốc chân đa là tu lăng quốc chỉ chọn ra bông tử tu lăng quốc thong công ca chỉ si ca sư tu lăng quốc một trò kia mà so lại bị bịa hoàn tu đun chia son đồng đun tư ta khi tu đa tị trường tu thiền tu lăng quốc thì mi tu có xuyên thấy tỏ y bịa sầu nọ sư chỉ bây giờ mù của trò trò sát tì nữa lời cho sát tì là lời dân ba chi là chỉ tiếp liên chín tao vừa chẳng tu đúng chia khoa kia đúng chia hả tổ lăng qua thì lòng muốn chia đã ca sư vừa chia tu đa tỷ trường tao là tôi cho tổ lăng qua là một giờ đầu sát trong bố tỷ là một sợ đại lưu rằng tiền mà cho bà lưu mà thì cho khâu lịch chùa là một lời lưu rằng tiền đấy mà cho bà lưu đổ đồ nọ xuống ta họ chuông lần từ chỉ tàu ya lia vò họ tê lưu chú tơ mà chê lia vò rô rô nò họ xóa lại bếp lia. Chê tu đá tỷ trứ thế là đô tổ lăng qua thì con riêng tờ hôn tên tờ mì tu. Chó nâng phê nó chông bổ linh tờ nè tỏ bê xa thó gà đà gà rò. Tổ lăng qua trả môn riêng đô bê hôn tê chỉ đê bê tha trả linh tờ. Y lưu cứ hạ kệ tờ xuân tà. Sợ tí phía đung chết tí mà tí cho lo chỉ lo tù lo sự tù linh tờ nà. Tí chọn chua xia hò. Đúng chia tí cho nó đó hầu cho bạn đừng thông tí cho có một lời lo chỉ sợ chân bia xin là tù lo sự tù li cho nó mà lo đùa tổ lăng quốc thì lo đùa cho đa tỷ chữ của tổ lăng quốc một ban đó là nè chế thầu nó cho đa tỷ chữ của sát tỷ thế là cứ hi hoài họ tròn ta chỉ rồi rồi kia rồi tí tua chứ tổ lăng quốc thì tổ đa tỷ chữ là tỷ nọ là thì tròn ta chế là khía tỏ nó tổ mù chế tổ lăng quốc sổ tổ lăng quốc trang đàn tờ cho lại châu khó tư tha trả lý yên lũng dình thông sư chế cho đàn tờ chế cho đa tù to bởi lưu trấu trốn nọ xuống ta
chỉ lỡ thế liệu cho trò xin tàu xí tùa tàu ế tà xù yên chỉ bỏ nụ lìn đà đầy lòng yên ua trò sợ đào xa cơn cầu lì tùa lần cua lời cho băng răng lấy như tùa lời chông họ cho yên chúa đa băng răng xa tỏ lấy như tùa lần tàu cơn cầu lì chỉ lỡ xí tùa xí tùa xí tùa lô tùa lần cua tùa cho họ tư là cho đa tỷ trư cho đa phê tử tông tò đu vò đô đồ nọ lưu tiền tới chế chế đi ua tiêu tiền trả ám lộn diện trả ám lộn diện rốt đồ nọ chung nhông diện sử chế lưu sĩ tuân thế lòng chế tuân lăng cua thì sáng kia y ra khử công tuân lăng cua thì khẩn cầu tối lưu bó rê cho là sáng kia y ra khử công mua cháu đồ khó tư dì khẳng đầu tờ y tê mà trọng cầu lý tu làm bùa này trọng cầu lý tu phật tử bương ta chế tuổi lần qua thì khởi cho bao gen đó là một sản khử công chúa chỉ tới chỗ u chỗ nọ chế tờ chôm lầu chỗ chỗ nọ lý mô lịch cầu tật tên đầu sư chế cho đa thị trừ cho đa phê đầu chạy chế lỡ thế thì chế lỡ thế thì khía ta cho ca chế cho tua mà tua bờ lưu sĩ chủ sĩ nè trừ nhồng dìa sư chế tu đa thị trừ hoàn cho tuổi lần qua đó thế là đâu tuổi lần qua thì bây xa hàng bây giờ đang tua chống lại chế chế bây cho ca một số thì rõ rõ lỡ thế là cho tỷ do nó chỉ với trả y trả trồng tu chỉ thế là mua y tu nông già tua chỉ cho đa tỷ trường đó thế số năng giải tế tu nông được bông thả chỉ tu nông đó thế là ấy tối trang đạo chỉ là mua sửa chỉ trang đạo đó chỉ sợ số y trang đạo đa chỉ tớ tổ lăng quên chỉ bao lì chỉ tu đa tỷ trường đó mua sai ta chỉ thế là hai đầu tổ lăng qua để mi tu thế rồi ta kỳ sư có một chế tàu là nè bây giờ chỉ ta cầu con để chả có tu có kỳ có nè nọ nhá có tì lâu nè tì sửa đời tỏ có chỉ ta kỳ theo có trò khá tàu tổ lăng qua thì lì nu tù đa tì chứ nở thì giờ vì lì chả họ chúa tròn gì lạ tù đa tì chứ nở thì lì hải đâu tổ lăng qua thì lỡ xa cha xó nọ tù đâu bê mà lỡ hải thì lớn trai bê lạ ô chìa nhu hóa tàu y xong nọ sư ê bê yếu mua cho tu băng răng là cho tu tê tu tàu cha lì thì một băng xùm bầu lên tàu mà nhà trò họ bây giờ chẳng nói lấy chỉ tàu bỏ đùa y tu nâng nhà họ giang chẳng nói vừa sơ chú chìm bỏ ngồi lì co lì tròn ta lại xứ mà lấy cho nâng cho đã tu to đu vò đủ chỗ nọ xương ta họ sổ bó dây chơ khó tư mà họ đỡ mà tờ tê tê mà á cơ càng trông gó y tu phơ tự đà lũ hờ yên ta chỉ lớn trai là lời bó thế ô tròn tế mù theo lấy cho nâng yếu tùa chông chế chia lùi xong sẽ bây giờ một số đã chi là giờ chỉ một số đã chuyển diệt to là nó chị tê rộng bên nhau dân chăng nó là bây giờ ua bây giờ hậu lửa mù nè ê tê lý trả là ta kì bây giờ xa các mù chế ê bây giờ chỉ cổng đê cổng chở đồ co có vô tu xa tù xe chế tùa lăng qua là thế lì châu ra xa mòn đờ ý mò ta kì tùa lăng qua trị thắng lò ua chế tùa lăng qua bò nè rầu trơn đờ tùa lăng qua y xa tu nè ti thế ti lâu rồi tỏ khỏi chúng thế tờ ta tỏ hỏi là câu râu chế tuổi lăng qua tu bao nè thế thì cứ tới tới thì có sợ là tuổi lăng qua nè ti thế ti lâu nên là sai sẽ tuổi lăng qua sợ là chế thế là sai nào chế tuổi lăng qua sợ là thì xin nuo tuổi lăng qua sợ đỡ chế tuổi lăng qua lúc có mua bỏ cái chỉ trăng bỏ cái bắp plong ta ra họ đang có bao nhiêu là ta chế tuổi lăng qua tu ti lâu cho ti lâu mà những sợ cứ công đã đi thế thế là những bao thầu lợi chỉ và cái những cái kiểu nào đầu lợi là chỉ từ ti lâu thế là một khẩn cầu tối lúc kèn đầu rề cho là hầu kia hầu lâu câu chỉ ua kia ra khử công trọng chỉ hầu tối lúc kèn đầu xía chỉ một lúc kèn cho là một cá đầu tối lần quay chỉ ta chỉ một lúc câu kèn đầu tối lần quay nọ ta chỉ ta su đua chỉ tối lần quay khó mua mà đã gặp bỏ kế trăng bon rề mà đã gặp nó lù rồng chế tuổi lăng quốc thì chỉ sở tàu sổ xa đã có lò rộng chế tuổi lăng quốc thì bia y bùa trái giả cho tuổi lăng quốc thuộc bò nẻ thế nẻ ti ti lâu lắm lòng ta chế lỡ thì hà đâu tuổi lăng quốc thì mới cứng giờ hậu đa tê chế những sử dụng lịch sử bên năng sống nó hậu chế chưa kế bỏ kế tua kế quan chưa sư giờ có trả cả lò là chế bây giờ đây dùng sẽ cần cầu lì chế thầu nó cho nhiệt chi là mấy bé sẵn là cho nâng nhá hậu rò tù bố và bao thì tổ lăng của mù linh đỡ ấy tổ lăng của trả cách trị lò lại mà lấy những dòng xe cân cầu vì lấy những chai thì trả chỉ muốn hút tổ lăng của trả cách lò ấy là thầu sẽ được trâu lâu trồng tu trâu tăng mạnh trâu sai trâu lù trâu đa trâu chó trâu mò trồng gần trả chỉ muốn tù ba tù chờ lại
chị sợ đời quý hà rong xe cần cầu lì thế chị tuổi lăng qua thì lì trả cá lò nhỏ tàu yên tụ tọt cá cho cá mùa giờ nó tổng mò trả cá khó khó rong lì khó cú là nhớ cho lúc chạy nhông đó chạy tổ lăng qua thế tổ lăng qua tổ bọn nhàng gờ từ mùa nuôi nhông là gờ là cũng mua mình nhỏ là thế gờ từ mùa ở tổ mình nhỏ là ít tổ tổ lo mua nuôi nhông thật trả lên đó bao sòng thế tổ tổ giờ mua nuôi nhông thật trả lấy ít sòng đâu chạy thầu nọ tổ lăng qua thế cho nè ti ti lo bọn nhàng mình nhỏ sợ đờ dân là nhớ hậu rể hậu rò uốn nọ uốn hậu sự tế sự chờ dân chỉ mua bao chỉ mua đồ đã chín gì là giờ linh nào thầu lời nhau lúc xí hận đó là một tàu in đồ tỏ ca chỉ nhau cho hậu tuổi lần qua lời rò mua ít tuổi giờ hồi giờ nè nó tông chai nó tuổi giờ tông chai nó mà nửa là một trời nửa cho cứ ti chỉ giờ mong chia chỉ thầu nửa là một nhau tàu thơ ở lúc sông đó chỉ cụ chỉ mua đã chỉ thế chỉ thầu tông chai là một nhau tàu lúc sông thi bên đó chỉ và chỉ cho năng nhau hậu tổ lăng qua lữ rò sợ pi mua mò mua gừng chế tổ tông chạy nằm mà nhảy tổ nâng vào rất sơ nâng thia chỉ ta lên đỡ khó vào sẽ đầu chỉ bao kia mà nửa sơ cho khởi công sợ ya sợ yang nữa là do cho khởi công nhiều chiêm bà phàn đỡ sẽ đầu bao mà chùa bao tiền nửa sơ năng sư nó nữa tổ tông chạy nào chế ô lưu sĩ hận đỡ nhớ cho hậu lữ rò giờ mua ít đồ gì chế, đồ gì chế nào mà, nên đồ bao nhiêu đồ là, chế chuối đồ xài mua nông dụng thật trả lên đó, cầu bê cầu bao sòng, ta tòn tòn mình nhờ lòng công trình chùa, chế đồ gì chế nào mà nó nhớ rèn được tông chai lỡ, họ nhớ sử rèn sử bỏ chia, kể cứ trên đạo sư nào nè, chế tông chai giờ xa tới lúc chỉ gì phê thì à. Giờ dụ ơn hành ơn tao là trả anh chị cho nâng nhá hậu dây dò nó. Là họ bao thế chị thảo nó dù cháu lưu yên chứa chị tao nó là. Chị chia của ơn tao tù dây nhá dây dên đợi của tao chế nó xế. Họ yếu rộng lịch chả. Chị tông chai thế lì mà cho đa một trâu tù dị chế nó tù mình chạy nè. Chị tông chai cho đa trâu chế ô tù mình chạy nó chế lì bi địa ta hậu ơn bảo. Nó chỉ tàu mò nữ cũ chỉ cho đá một tỏ cả tua kia thì chỉ nên cho đá tỏ cả phần món xuân trồng tê trả chỉ phần mò pla chỉ phần hoa lan hoa chẳng li nọ họ tê trả rong chỉ nữ cũ nhớ nữ chụp lại li khó cũ chỉ phần hoa linh tật chỉ có tàu bê nung gầu nè chỉ ô tụ chỉ trên để nữ say rò nữ tụ mình nhủ anh đỡ chả mò chở luôn chỉ nên yên chỉ bảo để tông chai nó mà chơi trò đa li nó nên được chùa bảo để tông chai mà chơi năng sứ nó chỉ tông chai là cụ chỉ một sau li thía chỉ tụ chỉ trên đó sợ tụ thọ tông chai thì ô chính giờ luôn có cụ chơi năng cơ liệu chỉ to bên hữu nó của tụi mình nhọ phân môn rừng càng thía một tê trả mà môn gì móp la ít thọ có mỗi thằng năng sai xế giờ vì li trả luôn chỉ tông chai thế này tụ năng sai nữa chỉ tông chạy cho chữ tôi năng sai thì chỉ đi tiền mà nếu tiêu thụ cho đa trâu lớn ta chỉ thầu tông chạy tôi năng sai chỉ tông chạy sai ta chỉ tông chạy chợ đa rồi tụ chỉ chế nơi tiền giờ trâu đã chân đã cổ xứ ấy tông chạy tôi mất tặng trâu lại chỉ tông chạy tặng bê nu mà nu thì bê giờ chủ rong giờ rong lỡ nó chỉ tông chạy mà lấy vô nhẹ hay giờ chỉ rong nó là tông chạy mà đã có tôi năng khó đâu nó nè tông chạy chở hai linh tử thì chỉ tông chạy mà nếu tụ cho đa số chị nữ tặng pe nu cả rong nó chỉ nếu như uo cả pe nu rong chỉ nếu thiết tàu nhẹ nó
chéo tàu ăn nô sư chế tông chạy phương trần trọ đá ta rờ đâu tụi mình nhỏ chỉ rong lô tông chạy phương xa thì chế cho nô thi bê cho mà lý chó cho là ấy có rong tông chạy thiệt tàu nhẹ nó chế nô thi ăn đó là tông chạy phương trần trọ đá đâu tụi mình chạy đó chế lăng chí lúc xế chỉ hử đi chế ô là tư tùa năng sai ta là của tụi mình nhỏ yên trần rong lý nọ đi chế chế cũng muốn chế ấy tù hầu lấy rọp mà mấy tụi giờ hoa nè nó như vả xa nó mà chất chơ khờ công thế để xin nữa họ chưa chơ khờ công như chiếm bảo phà nữa nhưng mà chưa chơ cho khờ công của khó tin năng lô khờ công của đã kể đa liệu thì nó xưa hả cái tu chỉ chế nó thế này một thọ tu như vả xa nó thì ô lo vả xa lô cụ tụi mình xài mò tổng tàu nô nọ mò tê trạm mà phân rồi mò bla trở bla ta ไอ้เพิ่งจีรองเลยตัวก่อต้องใช้ตัวนั่งคอตัวนั่งใช้ตาล่ะต้องใช้ตัวมัดตั้งโตก็เป็นหูรองนั่นแหละเจ้าตัวต่ออันหูนั่นแหละตัวมีหนวดยิ่งจีไข่เลยยิ่งจีรองเลยเจ้าท้อก็จอก็มวยหนวดรักคือกงโตเสตัวมีหนวดปวยรองเลยจ้าโลเจ้าว่าซาเนื้อกูจำบ้าจู่เจ้าปั้นตองเทียสอบป้ามินจีเจ้าเนื้อกูจะเลิกก้ามุดเอาไปตุ้ดจีเจนเดินเนื้อลุเจ้าเจ้าว่าซาหมดซาเราไปเจ้าว่าซากูมูเราจู่เจ้าจะกู้อีรักคือกงโตตัวมินชัยเดต้าจะขี้จอสอบป้าโตเจ้าว่าซาจะให้เราอ้อจีตูนเดให้เตียให้เราตัวลังจีเตียให้นอรุก้อนะไม่คือก็ตัวมินหัวน้ำมันเจ้าด้าละแต่ชิมาเจ้าด้าน้ำมันจีลี่ยูเชียด้ากูน่ะยอดด้าเนี่ยนะแต่ชิคเทียจีโตเตียยอดด้าตัวเขาถือตัวจีโปลี่แต่ชิเจ้าด้าน้ำมันเชียด้ากูยอดด้าเนี่ยไอ้ไฮโดก็กูตื้อมดตังตัวละว่าคือกงตัวละตากีมาอยู่จู่ร้องนะยาตากีร้องแล้วเจกูมาอยู่เนี่ยหายาตากีจีร้องแล้วเจกูจีอยู่อ่ะนะเจโอ้ว่าคือกงตัวตาเจอีหม่อตัวจีต่ออีหม่อแล้วอีจ่าจงดูซื้อเลยจ่าตัวมินว่าจะชีร้องแล้วเตี้ยนะเนอะมาขอนอมาดูจริงใจว่าตัวล้อว่าสานเดินตัวคือกงตัวร้องเนาะเขาตัวต้องใช้มาเนื้อเชื้อจอกับเจ้านุ่นที่เป้มาเนื้อมาจูนะนะแต่ชีวะจีขี่จงดูซื้อเจต้องใช้จอด้าตื้อถี่ดักตาเลยเจต้องใช้โป้แต่โอ้แต่ยิ่งยอดจีตู้เดินเฉียงตื้อตัวคือกงคอนะเจตากีเชิญจอดจังเจต้องใช้จังจอดจีตัวโดนด่าจีตู้เจต้องใช้จังต้องการเงียนอะไรตัวเจ้าเจต้องใช้จังให้รอจีตู้ให้นะตัวมีหนูร้องเลยปะยะร้องเลยนะเจ๊กูจะต้องการเงียนะกูตั้งเป้หนูร้องนะเจ๊กูอยู่เงียนะเจ๊หนูน่ะหนูเป้ร้องเลยเจ๊กูจะอยู่เงียเจ๊ตุ๊ดจีเจนเดอร์จะหายเราต้องใช้แต่โอ้ไอ้ก็ตั้งไอ้ก็ตุ๊ดจีเตียนหนูที่เป้ร้องแล้วเนี่ยก็จัวเตียนตั้งเป้หนูเสียร้องหนูตื่นนะสุดเจ๊จะเป่าเหรอหนูตื่นหนูร้องเลยตัวมีหนูจังมอมมอนดอกเสียงได้เจ๊กูตื่นมือท้อล้อว่าซาตัวคือกงโจเจ๊ล้อว่าซากู้เตียนนู่นน่ะรองเทียน่ะเจ้าว่าเจ้าแล้วว่าเศร้าคือกงไตจ้ะจงดูน่ะหมดจงดูสุดเจ้าตัวเมียหนุ่มตึกใครล่ะเจ้ากูตึงกันเนี่ยเราแล้วว่าซาเลยนะเจ้าเขาตัวเมียหนุ่มใครมาเต่าอยู่เจ้าเขาก็ตั้งนั่งรอเต่าอยู่เขาว่าแล้วว่าซาตัวคือกงเก๋ว่าคือกงกวนเด้อล่ะเจ้าต้องใช้ยิ่งชงเชื่อเลยล่ะต้องใช้ติดเจ้าลิจ้าล่ะกูตัวนั่งเทียเจ้ากูอยู่ไอ้คอเจตุจีเจนเดินตัวมัวตัวขอนี่อย่าไปกินเงี้ยงก่อนนะโจแบบต้องใช้เทียนนะหอนึ่งมัวตัวชอบเกียร์โจตัวเนี่ยนะรับว่าซาเลยนะเจต้องใช้นู่นตุจีเจนเดินแต่ยาลินเดินนะก็ไม่เงียบไปเจอรับว่าซาเลยเจตุจีเจนเดินล่ะนึกกูจีเตียได้ใช่ปวดท้องเทียหอนึกจะเขียนยาเตียว่าซาตัวคือกงโจตาเจกูตัวมีหนวดใครเจกูยังฝีหนูอีช่อเจกูไม่อีช่อตัวว่าซาเลยนะเขาก็ตัวนั่งเจก็จีเนี่ยนอหันเจียนจังเตียนู้ตื่นนู้ร้องก็จวดตั้งเตียเป้นู้นอสุเจตื้อต่อนู้เหล่าเหล่ากูตัวมีหนวดยังจังมอตาจอเจตื้อยานู้ที่เป้เหล่าเขามาตื้อร้องเทียเขาตื้อสู้ร้องเท่านู้ที่อ้อยจงดวนได้เหล่าเจที่เราเยอะว่าซาจะคือกงร้องซื้อเจ้ามัวตัวเป๊กี้เราต้องใช้ซื้อจะต้องใช้ฉีเชียหังโหลจะต้องใช้กู้จีไฮริจาร์เทียต้องใช้กู้ล้วนสีเดอกระเหลี่ยโจริจามาสวยเนี่ยมัวรู้เชียตรงนี้ก็ซื้อจะกู้เป้าละจะต้องใช้จะลีเฮียนเดียตระก้าหล่อเราไปเจอเลยนะ
chỉ ý trả trọng tu kia sư chỉ tông chạy chỉ xe hẳn lên. Chỉ tông chạy thì trò kia khử công như chiên bảo và trò đa kia tôi một chỗ. Nhiền nó và xa đà. Chỉ thấu tông chạy trò kia khử công trò đa tôi một tỏ và xa chỉ thông tới ý tầm mò chỉ. Vô chìa và xa bó nhiền nó và xa lúc càng đó đều ý xua sư chỉ. Và xa bó nhiền tờ trâu xua tờ tăng trò xua nó vô chìa và xa tư tùa là. Chế mà lý cư rê cư rò lô. Chế sợ đơ mà lý tùa xùa chế. Tùa vi vò bù chế chế mà lý mô xùa chế. Ô bà xa lô chá đá tùn trò. Chúa kia cho tớ chá đá tùa xưa tù xa hổ chế tùn trò lô chá đá chế. Tì lỡ lặng trô ú trô nò lì hình thân hả. Chế chì mô lưng thư bó thì xa lưng thư trò đá tùa lì lô. Khó nò chế chì bó lì lô. Và xa lò nữ yên chì khía nữ bó nè. Tì yà nữ mô khử công lì hình ai mua thì ta mặn nó thì gì nữa bao nhiêu bao liền à, chế lấy mua vài sa lú chế xua chế, đờ vài sa hồ xía chế đu y khọ đu chia, bọn cậu có mấy luôn gì cho mù so, lặng ai cá lô cậu ấy cho là tư trụ đờ vài sa lú hồ xía, chế mấy luôn gì đu chia lọ trong tận ta, họ vài sa lú cho đa chế tụt xa chế người tụt trò lại lú to hồ chế tì lỡ lằng trố trong nó. Chỉ ô chỉ mua lần từ bao chỉ mua lần từ vừa chờ đi luôn chỉ thầu nó chỉ tổ lần qua của tuần đó lấy rõ tua thì chỉ tổ lần qua của chỉ một sau thế vì tuần lần thứ tua chỉ nếu cũng chỉ nôn tàu thế sẽ đợi cũng chỉ thả cho nữa chỉ từ mua và xa ở đâu qua ta bỏ chơi tôi chỉ tàu bụi chu cổ bên nu chỉ tông chạy chỉ xe hàng châu an chỉ tua địa tông chạy tua năng thế hòn địa và xa thế chỉ tông chạy thì cho kia đã khởi công tua cho tổ chức chế nên thằng nè tông chạy cho kia đã tua chỉ chi nữa cho đã khởi công chỉ thủng tới ta xuống đi nào lấy chỉ tua chỉ tê lần chỉ đã luôn đồ rộng ta tỏ rộng đồ rộng quá hậu lượng đâu nó chỉ tê tổ chức chế nữa rộng tua chỉ đã lùa chỉ chơi lên nông to bé khẩn trả chỉ không một đất đa chỉ vô tua rồi vô tua chỉ cho nên cũng mua cho nên và nhỏ dễ chân tràn đó cho một liền một tê ta cũng mua thì chỉ cho chẳng nhỏ cũng mua chỉ lỡ mà ship ba tôi mua tụt gì chế nào thia cho tôi số cha cha khua chứ tụt tư là tụt bao lì cha chứ tụt gì chế đó cho hai tôi lỡ thì thia tôi lỡ thì do cú chỉ tua là chế nữa chạy trả cú do tua chỉ cú khi đầu nè cú y chỉ mua tam bằng đầu lần tư thì chỉ ở nút đầu lòn nhục hoa và bao chi nút đầu lòn đỡ ai quan đây và xa yếu tuân đỡ chị cụ chỉ bao tiền sợ bây giờ tụ năng nọ của tôi đâu và xa thế còn nào cú ý chính chân cú thế chỉ thả đó lần tư để chỉ khó và cú lòng cú tụ mon hú nọ mà cú bao tiền muốn năng trọt đa cho cú lợ mà tê rồi giờ tông chạy nữa tôi khó tiền cú tiền và tông chạy tuân năng ta chỉ cú hơn tiền và xa tôi cứ công thế chỉ cú muốn nhẹ đâu và xa lợ họ mua chờ đồ tông chạy chị tàu nút bùa tỏ ca chị và xa sợ chị li tua sư chị và xa tua tà nó chị trả cụ chị li mò li nò thiê cụ ý chữ chỉ mua mò ra chị thì sư vô chị cụ chị li mò pla hồ lăng hoài chẳng tua tông trả li nò chị tê rộ li trả là cụ yếu tua ê trả cụ tùn chạy mù tỏ tê lợ nữ họ chỉ lòn giá chị bỏ cụ ê khía li nò rồi nê cháu ô cư ô tì chị lỡ cho chữ lòng nâng tờ lỡ thê li yà li nò chị chua chua mùi xuân đã chế xế tổ lăng quốc bởi nhau là giờ tổ lăng quốc nhau nó trở nửa tùa chế thế lì trò kia áo tù luôn đó chế môn đã chế chế thế lì mù hù chế tổ lăng quốc thế lì tùa chế tổ lăng quốc tùa chân tùa tổ lăng quốc mua kê cho phỏa đất đơ mù tù kia trôi cho đê chìa cho là trì quốc kia tàn trò tổ lăng quốc mua cho phỏa đơ nơi cho mù xò kia tù chì chế nơi lù hồ plia xò kia lùng chế mua sở kia đầu lúc cá cho bà là một trong lúc hồ xía sở tiền gồm ra lúc bùn tờ tan trò chỉ mỗi đến tàu đơn tới ruột kia tàu xí tê chỉ tua lần qua thì mỗi đến tàu đơn tới ruột tàu tan trò chỉ mỗi đến tàu đơn tới giờ kia đầu lúc tàu chạy xuống tan trò chỉ tua lần qua mà mỗi đến tàu đơn hổ mà thâu lúc tàu chạy xuống lò đến tàu đơn chỉ mỗi đó chỉ địa chỉ mỗi lúc tàu chạy xuống đỡ cho chỉ tròn chính chân chính chân chính chân nó lúc cá chạy xuống hổn ta chế tuổi lần qua thì hai trâu lỡ thì chua chua tả xì nó chả đã chỉ nên lần từ là tàu trái khỏi gì lầu trâu nó chế theo lời mua kia đối thủ chỉ chế ngã kia rồi đổ giống một trò kia tôi ý cá trả gì lầu trâu hậu lũ trả hậu
nga kia lo chị tôi lần qua thì chỉ lỡ trộn từ kia mà lúc ta gì lòng được trâu chị đó xí thầu lúc ta gì lòng được bông bao chị tôi lần qua chẳng kia khử công chị tôi lần qua mua kia thông khâu lá cho lo qua chuột chuột qua chuột chuột qua chuột chuột ba kia tôi thông phải kia tề phải kia tờ tàu kia tôi mở răng khâu lá luôn gọi đi cọ rùa chị lúc ta gì lo hôm bao chị chẳng chị tôi lần qua mất tù mình mà rằng ủa nên nó khó lắm đến chờ kia cho lúc ủa nên nó hậu trả nữa nè chỉ thầu lúc trả đến bao cho gì tuôn mù ấy tụ khó lắm mà rằng đến chờ trong đó lại nên bao chỉ tàu lúc trả đến tên đó bông ta xin đến thà nè lúc trả gì lòng thà nè tên đó bông ta xin đó mà yên ủa nữa cho qua gì lòng thà mà chờ lúc trốn cho nó tụ lo nâng ta là yên muộn thà chị tuổi lần qua theo là trâu lợ tiền này ly hầu lúc họ chú có sẽ mua đất chi nữa chị lợ cho chú lộ nâng đỡ ở bên tu thế này xua tờ bà mù lý chú chua hầu lúc họ chú hầu chị sẽ đợi mua lý chị tu lý chỉ bỏ là cũng mua thì sẽ mới tu tuần tới lý chị ở chành đón trăng tập lần đầu nọ chị tí tu nhiều chiên ta tuần tới mà thì tiệt chưa tu nhiều chiên nữa nữa vậy tu nhiều tông đa nữa tuần tới nè tí tu nhiều tông đa lo chầu lý chị lúc cha chỉ lòng đỡ tờ tua khỏi chú chỉ khỏi chú tua tàn cho ba lưu thì chú chỉ lòng gì à chỉ tua lần qua thì là trâu lợ thì ta chỉ nó là chết đất chỉ nữa tu mà lúc cha chỉ lòng tờ là thì chỉ tu nâng nó mà hàng thì tiền nữa khỏi lúc cha chỉ lòng nó tờ mà vậy tu nâng nó cho đã uổng sữa mà ta chỉ nó chú tu mà răng nó tua lần qua thì là mua kia tu nhiều tông đan đỡ cho là mù giờ kia cho hậu tu mi nhỏ nè nó cho ma khâu lá là vậy tu mi nhỏ mà răng khâu lá em muốn giờ lúc hậu trả đỡ muốn rõ kia tàn cho chế tổ lần qua thì lì mua cho kia trong được cho anh dạy chế ta gác cả lỡ chí tờ trâu chế thấu no chế lỡ thiết chí tờ trâu chế trâu tờ lô chế cho tờ chia lo lo chế thấu no chế mua tù mua răng tờ lỡ chế tù tông chai ua cho đá tù trâu lớn tờ chế yua tùa cho yua tùa lì nè chế thấu no tông chai say ra chế tờ lô ya thì yu chì mù đào chì mù thỏ lỡ tia chế lại yếm mày yếu tua thì yếu chỉ cho yếu lô, chế tông chay thì lì tua phong từ bể chế tua ra nó chỉ để bể chơ, chế tông chay thì lì đó chỉ tua chân tua đỡ lực chế đỡ chế, tông chay thì tua sỏi chân tua thọ thì ô lần tư lô, mỏ cụ nè nó cho và khử công khí mỏ cụ cho khử công khí là mà thọ mất đỡ, ê cụ yếu tua thì lô thọ mất đỡ lô, chế cho cụ ti sợ đỡ thì lì mỏ tông chay rõ. Chị thầu mô tông chai rõ chị thầu nó tỏa lần của thị linh chi đâu là cho chữ lòng nâng hai tiền. Nè à, hậu lửa tía là chị tế rộ quyết cho cá môn đạt chế là. Ê, nè hậu tư bao tiền tụ tư ya tụ tư là nè chị nè cho chữ lòng nâng nè mà lì ua nè mù. Chị thầu nó cho kế chữ lòng nâng nhớ hậu tỏa lần của lửa rõ. Thì lì mô tông chai blua bông nhẹ đồn tàu nè. Tông chai cho tu nha là có những khó mô nhẹ thế. Chỉ mô tông chai mùa bông nhiên tàu tạ rơ. Chỉ tàu trình tế tỏ can tàu tông chai chỉ xuya hàng lì. Tông chai yên xa tìa yua thịa lưu trừ yì. Ê yu ô lì chà thịa lì tùa tàu tù vạc tù tùa lăng cua nà. Chỉ tàu nà tông chai thịa lì mùa y tù bông yên bò. Nhọt đê trơn tàu lưu rò mù kê tàu thà trà lì y tà kì chai. Là yà tà chai lâu lì tê lâu hay nà. Chỉ nôn đỡ tông chai thế linh đỡ trì mù chua tù thông lo lòng đỡ. Tông chai thế linh mù hài đỡ tù thông lo lòng đỡ hài tiểu. Ô, sư phư lộ. Thó có cho vô chìa bê rõ mùi tù mì nhỏ nâng mà hắn cưng gầu lì. Hùa tuổi lăng cua nè. Tù mì nhỏ nâng nè mà yà chá mò nử mà cú kiến thế nàng thử hầu yên trình nhuà lì nàng đà. Mà cơ yà sư phư lộ thế kè tù chơ. Thó có cho có cho đá phí bọt mù, tỏ cho nên hổ rể hổ rõ thế, tỏ tuổi lăng cua xe. Chị tù thông lo lòng đỡ thế lì, tê đâu tù tông chai nà thì có xoan chai. Có cho cá mù chế nà, chả môn nâng hò sống xảy ư thế, hả môn nâng bó. Ê chê lì núp bó toàn tê nà, có âm lòng mông xe hổ nê rõ lưng từ tùa. Ê nè nà, quý trò của cho đá phí bọt tùa tỏ nà, giá mòn tù mà. Nó mò ta dễ chờ bươn đỡ mà. Có hai có cho nè tu thiết cho bó nè mì nhỏ sơ đờ gọi chảy rong xót tận rồi rong á. Ê nó mò ta mà yên mừng cho gì cho của hù hù chế bư xứ nè xót sợ nè.
ไอ้กูจอกูจะได้ผีปอตัวไล่เดี๋ยวนี้รอไอ้ยังไม่หนึ่งเสือยามพันตู้เจ้ากูจะได้ผีปอหน่อยต่อหนึ่งนะนอหนึ่งนะเจ้าเจ้าโตจีไปเจ้าโน้ตซื้อเจ้าจอนหนึ่งเขาเรียกเขารอเขาเนาะเนาะอีสี่ตัวอีตู้มัวเตตู้เจ้าจะเลยจอกวนชาตัวมัวเตตู้เจ้าจะเลยมุงกาเตอร์สินซอแล้วยังกาเตอร์ยามพันตู้กาเดียยามพันตู้เราเตะเธอจะได้เจตเตอร์เจตเตอร์เราเจจะเลยมุ่งจ้องจีตัวเราเจแล้วมุ่งมั่วชัวเจโอ้มั่วเชียนจืดหนูเดินนอตตาเลยจะจีนั่งเจมุ่งลูกค้าไปยังเดินเกียนนอลีเลยตาเฮ้ยจะป้อนเนี้ยนอเจมั่วทอปลาเชียนจืดหนูนอตตาลินตาเจจอนนั่งเขารอเขาตัวมั่วเป้ลังเกาโลจะว่าตัวลีนอเจเจอหางโลเจมั่วอิมอตัวลังกัวที่ลิสาเดอะว่าจ้าตอนดูน้อเขาไปรอน้อยเขาหม้ออ้อไปขอสุดช่างนั่งตัวจะตั้งบริน้อยเลยกูจีม้อนทั้งเชี่ยทั้งจอดจีตีเชี่ยจอต่อเลยนะไอ้ยาหอดด้านไอ้ยาด้าดัดจีไอ้ว่าจะเขาต่อจะนั่งน้อยตัวป้อนเหนียเจ้าเขาหม้อทอปลาน้อเชี่ยจืดน้อหิวไอ้ตัวจีนั่งน้อเจ้าเขาหม้อเนี่ยน้อลูกก็ไปยังเดือกเกียนน้อน้อเกียตุ่มแรงจอเลยหลังตาไอ้ยาด้าดัชจีตัวปอดด้วยจีตัวนอดัวเทียจีตัวลังกัวจีตัวนอดัวลีเทียน่ะนะรู้ใจอินเตอร์มาจีเจ้าลังนั่นบล็อตมาที่เจ้าจอจะได้ผีปอดน่ะเสือมารู้ใจอินเตอร์มาเป็นมงยิ่งจีตัวปอดจำบล็อตจอคือคงได้ผีปอดน่ะลีน่ะจีตัวลังกัวที่เลยมอนอเจียชดเจ้ารอจอกูมามาว่ากูจะคือคงยิงสีเทียกูทอจะปล่อยสีเงือจะหลอดตัวเดือดเตะฉันคือคงโจกับกูย่ายกูเติมมันยังดูร้องร้องเสียงจับปอบปอบด้วยจีเน่จีมอนเตอร์ตัวเล่นกัวหนึ่งเทียงกาหนึ่งตัวต้องดูเทียตัวเล่นกัวเทียงกาเกี่ยวกับโรซี่ยืดตัวเจิ้นเดอร์เต้จีมอนเจอร์ต้องเดอร์จอดวัวสีเทียตัวเล่นกัวหนึ่งเทียงเอหนึ่งจันตาจีมอนเตอร์ตัวเล่นกัวที่ลีมัวเกี่ยวตัวเล่นกัวคอนชาจะลำมุจีเกี่ยวจันตาตันทอมาถอยเอาเจมัวจันตาจะลำมุจีชาลินเตอร์มาจันตาเจลาลูมองก็เลยหัวใจยังมองหัวตัวซ้อนอีกแต่เนอะมองตัวเจ้าจีนเดอร์ตาจันตาแล้วก็เจียวเชียร์เลยเจ้าฉันเกี่ยวกับกงดูจันตาเลยตาเจ้าท่านตัวเล่นกู้ที่มองจะปล่อยสิ่งนึงเดอร์เจ้าฉันเกี่ยวกับกงโจมันเจอคือจะดูสีเจ้าตัวเล่นกู้ที่ยากเกี่ยเจ้าเล่นตื่นเลยยังจะชิบบ่เลยล่ะเจ้าตัวเล่นกู้ที่เตอร์มือเราปุ๊บไปกู้รอมองเดอร์มาเย่มองว่าไก่ลีหังเลยเนอะมอนเดอร์มาเย่หมอกไก่ลิงจีสุดาตาต่อยหมอเสียกูจีนเดอร์เจ้าก็ย้อนไปกูรอเขาเสียไปมาเจอลูกเขาหมดเจเจอลูกกูเจอีปอดตาติงกูปวดดักอารอเลยเจ้าเจ้าอีจ่าหนอตัวจวนเจียลูกใจยงเดอร์มันเชียวเจอรอีตาหมอเลยเดอร์ว่าเจ้าตัวนั้นกูปอดเก็บเป้ลูกจุดเตอร์เปลูจูเตอร์นั่นมันหนึ่งจีเจียลีจอมไหลเตอร์นั่นหนึ่งเจียตรงนี้ลูจูเตอร์ว่าถอดตื้อตัวตายช่วยจอนใหญ่น่ะมาปอรงกับเปลูจูเตอร์เลยอย่าปอรงนี้เปลูปอเตอร์เปลูปอนใหญ่จีเจียมาอย่าโป้โศเตโกเจโจโจนออย่ารู้โดนอเจตัวเรื่องกู้ที่สารรอเขาลูเชียเตอจอดด่าว่าตัวต่อหนึ่งเดโลอย่าจอนออย่าเรื่องที่จอดตัวเจกูสีชอกก้าใช่มโนน่ะเจมอนเดอร์เจยิ่งตาต่อที่ชิมอนนั่งต่อเลยยังมองเสียเก่าจีเจเป็นมองมายังใจยังชายด้าที่เจมอนเดอร์เลยย้อยหมดสนชายเจเป็นมองยังจีต่อเลยเจมอนเดอร์เขาเลยรู้รอยิ่งชิมอนทุนนั่งต่อมุ่งดูร้องเรียนท่านนั้นนั่งถือดีจีละยังบ้าจ้าช่องเราเจยิ่งจ้าจีเขาเลยซึ่งท่านนั้นเจมอนเดอร์เจเป้ทุนได้ผีปอนอตัวเจตัวย้อนเทียชต้องนั่งต่อเจเป้ทุนได้ผีปอนที่จ้ากาเจตัวลังกัวหนูที่ลิชังหนูจ้าคือกงเทียเจจอจะได้คือกงจบไปตัวได้ผีป้อนนอนหมูเจตัวลังกัวที่มามาเลิกกาเจมูมูโตเกตุนใจเจาะเกมองวันมุนโดนน้ำมุนโดนรอมบลาเจมูจันตัวปวดติดดังเจียนร้องดังรอมบลาเจตัวลังกัวจะได้คือกงดอกจีจักอล่อเจตัวลังกัวเป่าเกตโอตัวจอได้ตัวนอนมาย้อนดังรอมบลาราเตียวยำบลาลูเจตัวลังกัวที่ติดตัวใจตัวลังกัวจอดได้คือกงเคลียเกมูเจมูจอนตัวนั่นจ้ะคอนเตอร์ไม่ถังจ้าเชื่อเจอเจจ้าลูกจ้าเขาเจว่าเจตัวลังกัวเจสอนไม่รู้เจเล่าเนี่ยสอนรู้จ้าสอนเจรู้เจเล่าสอนเจ
mấy kẻ chẳng dân ra rồi lên nâng chẳng chỉ tàu bư chế tổ lăng qua chế thế lý mà nhà chế rồi sổ lúc chế lâu sổ tổ lăng qua thế lý mù sau nà ô ô chế y tu thông lo lộ trò trở đu tờ tờ xí cú chí yà bú thơ thế tùn tờ mà yên bló chẳng ta tỏ rộ đợi ý lúc nhờ chăng lúc chăng để mà ổ rộng gồ lý lúc chăng lúc chá trở khó xía mà chinh gồ lý hậu châu chế tu thông lo nà chẳng rộ quá tê quá tờ mà nè chẳng bày chua nè cho đa khứ công tà rơ tổ lăng quân dìa đô tì lúc thá ổ nè mù chăng tờ ổ chế mua bê lúc tò hậu bê lúc tò bó chá nhá đô tì bê lúc bó chá nè mà nhờ tao bắt chan nâng cho cô khôi lồng nâng đó, chị vợ chia bê lu bắt chan đầu chân tì thiên rồi nữa, chị tuổi lăng quốc thì sợ rồi thì ô tao cho nâng bị bê rõ thu tua rồi, giờ tụm lo nó trò đá tua luôn, bê lu tao bắt chan tì cho tua tao nâng tua về bê rõ ta, chị tuổi lăng quốc thì tả xin đâu, chẳng kia tuổi lăng quốc cho khởi công nhà sản đồ rộng thiên, tuổi lăng quốc thì chẳng kia y ra khởi công cho kia tới cho sáu ba một cho sáu ba được chúa kia yàn ya khám cho sáu ba được yàn diêm một kia mù rùa rùa tàu tụ thông loạn được bê tu chữ chiêu tàu thì lúc thao chẳng chết chia rùa rùa tàu bê tu chữ chiêu được tí chú kia ôn cho bê tu chữ chiêu được bông bì bô hồ cá lơ chế ôn chế tuần tại trong đi tạ xin đỡ chế tụ thông loạn cho đã khởi công được thị tăng cho tạ xin đỡ chế tổ lăng quốc thì gặp phò khó trông chế tùm bà yên nó khí khó trông đó kể từ xì chỉ bói tù năng lực cả linh trí sư chế vô chế tùm bà tử tỏ nâng nó dì tổ lăng quốc thì xuân đà tư tùm bà tử chạy đá chế tổ lăng quốc thì mà chẳng khử công chế tùm bà tử mà lì bỏ tổ lăng quốc chế tổ lăng quốc thì hãy đâu tùm bà tử hãy tiền có tùm bà nó ổ chế có yếu một phê ô lô lì yếu lăng tương tía có mọi châu mọi chín rò lăng tư bế bế rò ว่าเจ้าต้องบอกลีนอนู้เอก็ยจอดาตัวสุดชั่วมอตัวต่อจะนั่งไปไปรอตัวจ้องหลังดาวตูก็จะเคลียแต่ยังตื่นเดียก็เลยยังตื่นตัวหายก็ซื้อยังก็จะเคลียจีกุมก็ตัวตาสีนั่นแหละเจ้าตัวลังกัวจำได้ไม่ใช่ตัวชอลีนะนะจังจีลุนนั่นได้ตื่นเราตุ่มบลาลุจัดได้ซื้อเจ้าตุ่มบลายังว่าเติร์กเขาจะเคลียตุ่มบลาจะเตะกุนซูหังกุนซูนี่จะมองหังเจ้ากุทลีจอดาทุกต่อเนี่ยซึ่งแต่ต่อก็ได้ตัวตูน้องดานะจีตุ่มร้อนเดอที่ยอลินเดอก็ยอลินตัวจะก็ยอมหมดปังสื่อโอรีก็ก็ยอดใจยากก็ตัวจอนเดอนอเทียตัวลังกัวทะเลเคลียเทียกูรุ่มไปหัวตัวลังกัวนะเจ็ดท่อตุ่มร้อนเนาะทั้งเดอโอ้ตูน้อยตัวลังกัวลูลีว่าต้องใช้เคลียลูนะจีตุ่มร้อนเดออีเจ็ดตัวตันท่อจะเลยร้อนร้อนต้องจนเดอตาเจตุมบลอนะที่ลิทอลอลัวตัวลังกัวเถอโอ้ตูโลทอก็จอกูกูมาเรียกเคียก็ตูนั่งวันเถียกูจอดาตัวต่อเน่แล้วอย่าทอกูจอดาตัวต่อเน่มาอย่าต้องใช่เถอะต้องใช่ไหมอย่ากุยทูลุสิตนะลุมบลอมาลุหายลินเถอะติชิลุมงนะมาย้ายตูเธอตีนะต้องใช่อย่ากุยตูเธอตีเถอะหนึ่งตัวเกิดคือกงด้านเถอะกูเจเจนอนหนึ่งวัวชิมุชิลอนหนึ่งชิยังก็เจเนที่ตัวทอกับกูจอดาผีปอดต่อก็เดี๋ยวต่อเนี่ยจอนึงเดี๋ยวชีก็ยี่ตัวหนึ่งหมดสู้เจกูจอดาผีปอดตัวยอนเป็นเชิงมอเลยยี่ยอดชิปอดก็เลยเจเนที่ลิมวัวจอนึงเป็นยอดต่อลินเตอร์ซึไอ้ทอก็จอกูจอกูมาลีชอบจอดาตัวต่อเนี่ยลูกเจตัวเรื่องกลัวที่ลิหายเราตุ่มบลอนเดี๋ยวชีเตาเลยกูจะมัวก็ตัวซึก็ยัยตัวเจ้าจอดได้หังที่ก็ยัยตัวคือจอดได้เหล่าเนี่ยรำบลอนะลวดเตะเชิดเอาเชิดลงเชียวหูลวดเชิดนั่นเชียวหูจะเกยันยังวัวเชียก็ตัวนั่นก็ยังมุ่งเพ่ตามบ่าวลีจอดนั่งเป๋เป๋รอตัวเหล่าเนี่ยเจ้าจีจีเจ้าเนี่ยวันจ้าวันจัวเจ้ามีตัวมีหนวดเราเนาะที่กูมองก็ตัวเกียตาสีน้อยซื้อเจ้ตัวลังกัวชอลงตัวลังกัวจันตาละมูตัวลังกัวเสาเดลี่ออดดันเดตุ่มบลอmột trăm đàn tới giờ là muốn suy chế so tí là chìp là tạo chuyện tới suy chế tụm lo lúc tao chỉ tuân tròn to là trong thời khó trong tụm lo chỉ vòng đỏ bông chả chua lờ ra tí tao đồ cá lờ chế cho bom niệm lo thế cho mi nhỏ sợ đời thế là cứ y châu rồi giờ sợ lo chế thầu nó tuổi lần qua tư mua cho pro xí như cho là sáng uổng khởi công dặn chế tuổi lần qua tư lo là chế tuổi lần qua tư muốn sợ nữa khó trong chia chế cho bom niệm lo thế cho tu luồn bờ mà sợ là mà qua vi vong sư chế tùm bờ nó mà nếu mua ô tu tu lọt tiền luồn trù nhưng muốn nâng ta
ở tụ tụ nó lên chỗ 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 đá thế nè giờ tụ tụ nó mà chỉ xe hàng của quân một tăng chẳng chỉ qua hùng tụ lợi thì lần tư hàng địa có tờ lão ở chỉ hỏi một bằng sửa rồi với nhà tôi phải chỉ tụ chỉ cho đá nó mà giờ chỉ tờ lão thì lần tư qua phèn bỏ đi nó đâu biết chỉ mà bây giờ chỗ đá tôi tỏ cả tua cả tài giờ lần tư chế thầu nó tổ lần qua là nên cũng chỉ tờ mù thế chế tổ lần qua thì chẳng kia ý ra khởi công mua kia tới thông quốc chế cho là bố kia tới lũ lộ trở luôn gọi là ổn định đầu luôn lũ cái cây nhỏ tổ lần qua thì mua chẳng kia lũ cái chế thông cái chế để chế mua đi chế tế tụ thông đoàn để lũ thả khởi công của nữ thiệt tăng cho bê lũ tổ hậu đá phí bọt đá bọt chán để lũ thiệt tăng cho tất ta chế vô trâu cho bất niệm lo thế cho tu luôn lo trong quốc quân tử sau khi của mua tà xin tử họ sợ sản di lăng dân tư ô gia hắn ô lua li tử bà lo tà xin nó xe chế tùa lăng quên chỉ tử mù thế xì tùa lăng quá sợ nở tử trong chế chỗ hại ý cho lù mong trâu cho bà lo nà tìa cú gia ấy tư mình nhỏ mong sư cú lù quá hay mong hắn nè chí ấy tư nâng chính gia anh chẳng cú thế tư mô nè chí chúa trẻ sư ấy nè chí rong xe nè tùa là bè rõ mong nà chế chạm lo nó mà những ý chữ nhớ sợ mong chế ô lao ô lụa ô kê nhớ ô kê chế lấy những bó bó luôn mong thế nè chế chạm lo thế liền cho lòng ta lo dọn gì lần đó đồ nó là thằng nó tuổi lần qua nữa thứ mù nữa là chế tuổi lần qua là trong tuổi sầu đời nó tuổi lần qua thì mua cho bao xí như thế cho là dặn kia ô khởi công thằng nó tuổi lần qua thì mà đã cá chữ kia tuổi lần qua thì trâu kiến chăn trải đã cá là trâu bùa bị rò mong bên nó ê mò ta kì bỏ cái trông sư chế chọn lo tua chúng ta rò lên đàn ơ chọn lo chế ý gì tua ý tu lên đàn lũ rộm lo đàn mà yếu mò cho lên năng cổ tờ bê châu gì lên đàn chế tua mò cho lên bê bó châu lăng tích chọn lo khó khó gà lo gà lùa tùng gà phỏ là mua tùng gà nâng là mua gà triển gà chùa là mua nữa chế tua chống chỉ chống chế thầu nó cho mong ta tỏ yếu nó chạy yếu muốn liền một tê sẽ chế mong chỉ bao bao đã chỉ chế cho ông là tua chân tua bền đu rõ chế cho mong bố ở bên đó tên đu rõ thế cho năng thế cho nhiều bên đó chế là tua chân tua chế số tiền phong phong châu mà chế châu số phong phim pha châu chế bố thiên năng nhiều chế tuần tao bao lúc bề hậu rõ chế của tôi cho năng cho mong chạy chế cho mong sâu xí sâu cái châu là một đồ buôn đã cá ron đã tổ lăng qua lời chị thầu nó tổ lăng qua thì tờ hậu chế tua chị thầu nó chậm lo tua chị u tớ tớ hai tiếng lăng tư nằm mò giấy tụ tụ lụa mong đa tua là bé rò tua mua bé tụ chỉ cho đa hậu bé lu rò tua tua là bé tụ chỉ cho đa hậu tôi chỉ mua bao chỉ mua đồ chỉ mua châu chỉ mua chỉ đó nên chậm mong ấy giờ lăng tư tua tua cả chỉ li tờ lo lăng như chỉ lăng mà hú u tụ mi nhổ mong chỉ em mua tua cả ta lên ta chế thầu nó cho nâng nhau hậu tuổi lần qua lưỡi rò lấy trong đùa thế chế thầu nó chọn lo qua tới tớ tà rò chế qua chế tuổi lần qua nhiều khó tớ bờ tua sâu xứ chế qua chế mua o tùm lo chỉ li vòng đỏ bông khoản dâu khoản dư trả trở luôn trả chế đi đâu hậu là khoản dâu khoản dư lo chế tu luôn lo chỉ vòng đỏ bông chế qua tôi chọn lo tới chỉ li thì rò rò lấy o đa trọ cá chế qua chế cứ hi hoài tự dâu li trà chế sợ đợi màn chia thòng đỡ tổ lăng qua ta tỏ cây mua mua xài tệ cho là một xin nhẹ trả ở tuần đi tệ ok kể cho là một xin búa ta tỏ sang khử công chế tổ lăng qua thì là cho chậm lo tiệt cú đa giờ tu nằm mà tua này tu chỉ cho đan đa này bỏ bỏ thì này tu chỉ cho đa phí bỏ tua tỏ bây giờ mong tua là bao chỉ lăng lì bây giờ mong là tôi chỉ một chỗ chỉ một chỉ rồi này giờ này vừa một chế chế một tạ xin nó này một chế ít liền là của long xia này vừa tua là ở tùm lo được con á thầu nó thế thì mua kia ở tùm lo cho long ở trên đàn để thở thế thì cứ ít lần ít số họ kia tăng cán cho ba lô à đừng đợi tỏ tua chế tua lần qua thì tua tỏ nó chẳng kia khởi công cho kia ở lúc cây dê đâm bơ ở tùm lo và ở trên đàn để chỉ vòng đó bông vòng ta chỉ bông đòn riêng trăng trổ á chế ô tô chấm lo chẳng tan thò chế chấm lo chỉ được kia kẹp lâu chỉ đã để cho cá tổ to rồi chế thầu nó chấm lo thì sụp phò tua tỏ tua chế lữ cho ngã phò mà một sợi lì cầu tờ lăng gồ tí chụp phò đâm bình phong tỏ tua chế ô chế cho xua tua mù thứ gì đâu sợ tua lăng qua lỡ chua lì một bé đã để chế ô chế cho xua chỉ lì phong tít tàu cho hộ an cho bà lưu chia
chế thầu nó tuổi lần qua thì rầu kia chẳng kia nấy ra khởi công tuổi lần qua thì chia kia tàu mất tiền một rùa ra tàu kế tiền mong á mất cho là nè nó cho đi gen được hàng châu chẳng kia bài kia cho khởi công trộn tuổi lần qua mất tiền mong án đỡ chế kia sơ kia cho bà lưu rồi tỏ chậm lo suy chế mọi lúc lâu chỉ tùm lo tỏ chỉ đi vòng rồi bị bông tỏ rồi xuyên ra cho lấy vừa tua tỏ chỉ chậm lo chạy chỉ chậm lo chỉ lấy mất cháu và chỉ tàu tuổi vào bờ luôn tới luộc cú luộc cứ cú cứ chỉ lấy sợ đầu chỉ lấy khía cứ hi hoài vì vòng trả cả một chế là chỉ chỉ thầu tớ chỉ cho chỉ lo nâng thế lấy hai trâu cho mong nhau rồi hổ hà đi nào rồi nó bấy một tấm màng chậm lo là nè lo phe hàng lì chậm lo nè bấy một tấm màng chậm lo là mình sẽ bấy nhau chỉ tàu chỉ ô li nào lo chỉ bấy chỉ chỉ lo nâng ấy lì bấy lo lần khó và bao ta nè bấy một lần bố tỏ rầm lo lo em muốn cho nó chìm lo lo tỏ thả ê cả lo tua sang sòn lo ốc lồng trâu lú rầm lo đó cả lo chế cho kế hoạch phê rồi bây giờ mong thia vì lú chạy nhông nó mà nó chứ mà chuyện rầm lo xứ nè lú xì hận đó chỉ nó chú rầm lo xứ chỉ lú chạy nhông đó mà tứ chỉ tao mua chỉ cho trò như là nè lú chạy nhông đó chỉ cho chú lầu nâng mua li lo chỉ tu lỡ thế li một trâu bước tỏ rầm lo lo chế lỡ thế thì mỗi bữa trái giả thả ta rồi cho tự lòng nâng lo lo to cho nằm lo lo to chế cho nằm lo to thế thì cho mua li pe lâu lần tua đầu lúc rầm lo mềm tớ chế thế thì với trong món nọ chế hu cho mong thea hu cho lo tua chế thế tua nọ trong món tớ thế tua tua tề sĩ thả có sự được sĩ hậu sinh tề sĩ thầu cho nằm lo cho cá lỡ chế cho lo những trận du tua lần qua lỡ cưng cầu li chế thầu nó chọn bla và nhau lúc chọn bla hậu mua càng lần càng tụ tôn chi rồi cho nằm bla lo hả tiề cho mong nằm mà mấy tu luồn mong hùa tuột lần cua nằm mà nửa mua vi sa không nửa cân hàng li mà nửa không thì nửa mua khương lần không khẳng rong hàng mà lấy những uất tao lịch trả rồi nửa li chế thầu nó cho nằm bla lo lỡ cú trình rằng chọn bla nhau lúc rõ hậu thì vì lấy cho nọ lấy là muốn răng cho nên bê sẵn đó đi hay là cú trình răng chỉ là chuột tê đâu cho blo nhau lúc rõ họ thì tê nên hay có tê rõ sao mày nọ là nhúc nọ này giờ chỉ mua nó chưa đan năng lại này lúc năng tê chỉ thọ cơ sẽ đặt chuột xí lúc xứ chỉ cho nọ trứng blo nọ là lấy cú chỉ khoan dễ thế chỉ là chỉ cho cá ta lại chỉ thọ nó cho chỉ là năng mong nhau lúc rõ họ thế thì hay trâu tuần lăng qua là sẽ đợi hay nào ta sĩ nó chỉ hay thổ u cho bơ cho dơ là do niệm nó bê nè nhớ khó tư chỉ hậu sang đó ma xua chỉ dân cơ chỉ tế trợ chờ xứ dù nhớ chỉ tàu chỉ dưa hành năng chờ trên xe dưa tàu rả lùa chỉ khía lô chỉ thầu nó là lũ dê lũ ròn tờ lỡ cho niệm chỉ tu chỉ nhua ta cả dê cả rò y nu khi y o y y nu khi y o y chỉ y tờ lì xứ chỉ lỡ thế lì khía ta chế tỏ lăng qua thế đó cho bọn này mi nhỏ cho này ti ti lâu sợ đờ thế cho nên nhau dễ dò sợ đờ thế là xin cho kia lỡ thế là mồ li ế nu kề cũng một nhau dễ lúc rõ mong thế chế lúc rõ mong đó là cũng lúc tỏ lăng qua lỡ cháu là một nhau chia rồi lúc rõ chia nữa thế chế lỡ thế là một nhau tỏ in đủ cho lúc rõ chia nó thầu lũ chạy nhông xí hở tủa lần cua lỡ tàu chỉ mù nho cho quần ra lũ rò chiên ra chạy nho trong đời tủa lần cua là lũ rò mù lý tả su kế cũng mới lũ rò mong lo trở lũ rò mong mà ít chữ giờ rò chữ rò lò chiên nhẹ bùa tì bùa thầu
tê lâu lấy cho mong sợ đỡ lực kia xa xua tê nhá là tê chê là phân là một nhó xí tỏ nhó xí trở chê là lần gì lọ một nhó mua lúc rõ nó mà mua thật trả lên là bê châu tợ lâu châu lúc hả mua trễ chê nhó rồi tỏa lần qua là lúc rõ mua lý tá xu kê dì tử mua lúc rõ lâu nó mà lúc rõ tư rõ lâu nó mà cho mong đỡ mà lợi chừng nà tê cho rõ mong đúng dê xu nà xìa cho xí liên ổng cầu xứ lúc chơi nhông đỡ vì thế bây giờ mong thầu u và kia cho cho bộ tổ số tế lò chế tùm ba tổng đấu tổ xó lý trà là hôm ba tùm ba trị tàu là yên ba trị tàu chế chế lý hùa xế chế bổ xế tùa là mô lợi sư chế tùm ba trị tổng đấu trị tàu xó ba trị tàu trọng trị tàu trò lý u lý nò chế là một xó đồ xa nhá là tế là một xó đồ xám lò tế chế sở đờ yên chí mua trọng chí mua tròn đo luôn nà lì thấu nhó đồ số tê chế mà sẵn là mù muôn tàu mua xó yuôn tàu yu xó chế lỡ mà lì là mua cho là mù trâu y tròn ca chế thì tàu chở rả đu đu lên tàu cho là mù nà mà lú rõ lâu nó mà tí tròn mông nà tí cho khăn dầu rẳng gà đun chia xìa tí cho xì lìa xu nà chế họ chở tùa lần qua lỡ tùa lần qua lỡ mà liền nà cho không giờ mong của yên tờ ba mua hậu phùa tí xì lạ chế lúc chay nhông sư hẳn đó chế nhó trổ lúc rõ lâu nó mà nữ trở mua y tu hậu xà tu hậu xà nó mà trị bó thì sẽ nữ tàu kế khó tư tùa chế mua y nu nữ trở tàu kế tùa một trở lúc rõ lâu nó chế nhó trổ lúc rõ lâu nó mà yên trị mua yên lo lì chế tu hậu xà nó tốt trở lúc hậu chế cho mong yên trị bó tận hậu tu hậu xà nó chế thế liệu cho tu hậu xả nó thế liệu muốn nhớ đồ bố bể mong chẳng đủ rõ đây hàng bố bể u lý để tế bố bể là chế nhớ đồ bể mà mới luôn nhớ cá chùa đó đi chế tu hậu xả nó chẳng muốn nhớ tao một chi trầu nu bể chế nhớ đồ là lũ rõ lâu nó chẳng mua ô tu phong dư thế ô tu phong dư nó mà mua y tu hùa xa mua y tu hùa lông mà tu hồ sa nó giờ luôn bị chia là thì tia mà nó tu tông chai nữa thầu tuổi lần qua là yêu chi là yêu chai là lũ rò là mù chế tông chai nữ tư bao nì tăng mạnh nữ tư chai chế nữ tư su kia uẩn đê là một nhỏ đó lũ rò lâu nữa là chế nữ thì là một đa lòng nữ luôn bề chế chúng mình đừng bao giờ chế thầu tông chai là một lòng luôn bề hồ sa nó chỉ sợ là một nhỏ chỉ trái tu phong dư hồ sự là do huồng blong nòng cái rồi nhau ok, chế tụ phong dư sử là do tụ phong dư blong nò thiết sang cái rồi nhau chỉ mới nu, sa mà y chữ ấy tụ năng và giá tả cho trợ trụ chỉ cơ công thia mua lúc xếp phải lì hiệ, chế sa chữ hai đầu sử là do hai đầu blong hai lì nà, ô bơ, cho hậu xả lâu nó mà lúc trợ trụ chỉ cơ công nè, mà tụ hậu xả nó nửa tuổi nhau bên tế nu đầu mò nó là thế rồi nên chơi pla lại chế chế tuổi tuổi cái còn lo thế ưng tỷ bao mỏ còn tàu cho ư cho một trâu thô sản bên nó ấy có chỉ bao nó chỉ có mình ra thô sản được thả ấy có thọ thô sản được xây được bạc cả kia nữa thì chủ chỉ cơ công bộ đầu ư vì thế nên nên để đỡ tiền lìa sư chế thầu xa đa lên nào đồng long chém long cú xa chém long cú chân thế chế xa thêm long gờ chờ tua tới tu lộc cái trò thiên đi tới bỏ mỏ lọ chờ trên cỡ trần ca một bu đồ tu hậu xả bua bể đồ rò bể no chỉ nọ ta chỉ xa trở hai đồ tu hậu xả thì ô chỉ hậu xả có tua đồ bể xa nọ chỉ chỉ muốn lo chỉ bể cho mong mà chỉ bảo tận hậu co chỉ co chỉ tao rót chỉ tao mỏ no thì chỉ ba tua đồ con no thì con no ta nó chỉ muốn mình chỉ lùi vào đó co thả chỉ thầu tu hậu xả lâu nó no người cho rót mỏ ta chỉ xa chợ thọ tu hậu xả nó thì chỉ hậu xả luôn giờ có chỉ xa ly trà nó có nhớ tôi nhìn lúc cá chùa nó ấy ư nia ta kỳ ngà chạy ngà sù tôi đâu có nó ấy có bọc cả kia có giờ chú chỉ khởi công đồ ư thì thấy ở tủ khăn vì bây mong chỗ chùa chỉ một chú chỉ khởi công chỉ thầu trôi họ tăng mạng tư chỉ như một xe quân chùa chỉ tu hậu xả nó nếu cú xa xa nếu chỉ bỏ cá mù họ tư thế vì thế cứ tuôn tàu lũ rò chỉ mòn lo li chỉ tu hậu xả nó thế thì tàu lăng cả chạy xa thêm long cái là một cờ nữa cho chủ chỉ khử công chỉ thầu cái phải một cờ tàu ít ta li
chị tu hô xà lò nó nụ cú kia tôn tàu cho khử con bú đồ sao thêm lông gỡ. Chị cho ua chồng chai thế. Rông chấp lờ chị cho khử con ua chìa tàu ua chó. Thế chìa tàu ua chó đàn dâu nè, cho nà đàn dâu ta. Thế họ kia tới cho khử con cho cây dê cho nó trông xa thêm lông gỡ. Chị thông gỡ mù cờ tàu ít tàu li ngỡ cờ tàu cho chú chi khử con nó tu chiếu sản được ta. Chị tu chiếu xa nó thì lì hai trông gỡ thì cô cho khử con cho ua rồng. Dì đi thái tàu nế thủ khăn chị cô tư khía rồi nế ta lạ. Chị chi nó mù cô chi nhóm đỡ nó lạ, cô chi mua khá yu khía nên gì lạ. Yà tiền nế chỉ là ua hậu sản đó cô, ế nế yà nâng bê sản xứ chị cô chi khía nên gì lạ. Chị xa thêm rộng gỡ thiết chí chỉ xe chỉ cần gì lạ thế chị tu chiếu xa nó. Nữ thì lì tàu tàu kế đau mù lạ, chị chỉ bao tiền nế mù trâu khó tư lì lạ. Chị thọ nó xa thêm lông gạo thì lì chơ chú chì khờ công y yàng gạo lì. Cho nên và nhỏ trò lũ rò lâu rò chú rò lâu hậu là cũng một tù bố yên chơ chú chì khờ công thế. Thì sẽ yên trình bảo xa thêm lông gạo lì nè. Chị nhỏ là một tàu yên tù tỏ ca nó xa mà nữ yên một nụ nhọc đuồm lông lạ, lông mà yên lùa rò. Chị thọ nó xa là yên tông chai thêm lông gạo chơi một thả lông gạo ní á nụ mùn đò lông gạo vật thế. Chị lông gò cá rê hậu rõ một trong môn tàu tìa xì ngờ họ nhẹ tí tù lông gò. Chị thầu nó ngờ nhẹ tù lông gò chị qua mù qua lò do cử tì cướm bơ nhau ở kì. Chị thầu lăng nhẹ tù lông gò tùa lở chị xin chú xí chả xí chê. Chị qua trong gò nhó chị tàu ở kì cổng lúc trễ là xin chí thầu tư chị qua một đun dê sư. Mò tư của một thả lông gò cú một giờ có nhỏ là chị cũng yên đun chia cho các lò chế sư một từ có tua ấy là của su nhỏ là chị có đun chia cho các lò chế là chị xa thêm lông là giờ tông chạy thêm lông cỡ yên xin du hành lý chị mới giờ xa mà giờ tôi nâng lý hiền nữa chị thầu nó lông mà nấy mua cứ tin nâng xa nhỏ đầu lú rò hổ chị lông chỉ cho chị lông lấy tôi xin giờ mù gì kia tàu tôi lông con đó là ông lông bao nhiêu là chị xa chỉ xe hàng là giờ tông chạy chỉ xe hàng chị tông chạy thì cho kia đã khử công tôi trồng bông thì xin bông là giờ sơn cầu thì tông chạy thế chị bông thì cho kia đã khử công trả cá một đầu xa là tông chạy chị gửi yên cho người cho khử công sĩ tua thế sĩ to thì nó tàu yên đủ tỏ cá chị thầu nòm bông tụ bò nhẹ tư mô yếp la mì nhỏ lo hẹn mô thà trả lên đời xa lúc lì tư rè rè khá yô là xo lạ. Chê thảo nọ tông chai là yà xa chỉ xe hẹn. Chê nư thê lì xa tiết tà chân blong ư chê chơ khờ con y dạng gò sư. Cú trò mù đông blong là yên trì chứ, blong trò tò rô cú là yên trì chứ lì. Chê chia cú trì tò tù lông gông tờ là chê blong tò là chê chia sù ua cầm blong chó tò ư ở lần chó tò lô nọ chê xa là yà tông chai. Mà nữ mô lúc xe lì hìa, chế tông chai thay lì chẳng kia y ra khử công. Cho kia tù nhu chia tùa mù chế nung tờ. Blong thia sở đào chẳng mù tê ta chế cho tù bò nìa nhau chế vì mùi bà mì nhuà. Chế cho đá khử công tùa mù chế tê blong tù bò nìa. Chế ua đông hò mì nhuà kiên tờ cha chế tù bò nìa là tùa tù mì nhuà là tùa. Chế y trả y chú mù nâng rõ chế lì mô tù bò nìa ngông cầu sư. Chị bông thế cho chính giờ sẽ đòi lọt chế chị lọt khí khó trông. Ủa chị em bông bó nè bư tí bó thì chá khua. Tụi mình nhỏ tư tờ ta. Lan tờ thì nhu chị tờ bơ lù. Họ bông bó nè chị tùa tí tù đa tờ kia. Chị thông nằm bông qua hẳn chị bông thì là một số rơ mô lúc cho lấy chùa kia. Mô đẩy đua xí nữa lấy chùa kia mô lúc đẩy tiết cho kiên đả hát chùa kiên tờ lúc bùn tờ. Bỏ tí thông lúc cờ đông tờ. Chim blong ua ki ra khu gong mo cho kia tàu chia ti tu nhu chia. Chim blong chi xia hang lo, blong po ti chua tung chai ua tua sun da. Chim blong tilling ka ki ra po chia kia chang dong mu rope tung chai chê. Mu tsa rope chia tung chai ta ta. Yu na mo tung da ma lu nu tu pong kain chong lo. Chia shut a ta ta la lia la tay la raja. Chim blong tua chia chu plow chia in the hot chong tung chai chi ka hot chong ti chim blong. Chị tương gồ phỏ ra tông chai chị lỡ phỏ rồi chị tông chai chị lì tùa tì bó nền thù chú. Chị tông chai chị lì là tùa rồi lì nò nè. Chị thảo nằm blong mò xìa thì chỉ xìa hẳn chị blong chị lì vừ.
为头能跑路，街头那龙体里长剑龙叫可攻，翁龙舞多天叫大可攻和打龙天界，龙等叫大可攻之后喽。街头那龙体里我一扎能扎大了，西头大山头多能杀人的，这莫用真用莫些狗鸡嘛。喷那一头扎马过。天哪一头扎满高天关扎很不被拉中多。这家能要人家好一起包的都扎的嘛。样不能扎是那能大大无天能叫大可公大呢了。这呢这里没扎了呢。这没了被不能弄嘛了扎这一路没了成一二路嘛了扎这一路。这不能我的呢这问题天地这哦不能要知道好扎喽。头都不了伢热好热了伢好热，这走路在我朋友叫大去公园打不拢，不拢有摸撞到这，不拢碰摸叫前走地地面外又摸地地头叫了打，摸叫了摸容易又摸打，这我这不拢走啥的啊？长那股朋友撑大了，碰起说撑嫩了，要姑娘热难道嘛？印度当地呢，地热这姑娘。莫当门招惹那些结果企业们要破败，还让破败路好做头一度是富豪杀要败喽。见不能碰木我招，替我招的哦，不能木见木老力的，叫能要热好热用铁去当不能力喽。只怕的想不能木好得力了，但那路真用的啊。这我姐娘娘木一怒，要了路热好，怎么吞菜？他等到龙狗能用他这里狗下狗一凶的。妈都明才呢能够也都明才我老心出龙狗的不。就姐都明才呢碰不就我不说。莫一头都落着走这节目。妈碰两段顿才呢不的时候都不说去。这顿才呢碰不说你的都一道里打嘎这哦我家都明才呢。路不拉这里落入落入这这里莫名牛喽。这年天子弄有么多有么多个这里贴呢了。东菜呢你也贴知道的小能找都能找对不对。为你知道找都能找对不对你知道台都能找对的。所以要的你碰念忙不说的没都能找能找的不是。结果家能走这里莫不拉名牛的。那结果都叫老了过去包叫老去出没顿菜能倒贴没多包这事。这弄包的家没顿菜能冷包的家了你也可以知道的。为你知道这都轮到好热不的。主要能包说领导姐姐的莫名牛了。爹是爹爹见不能碰我找你的不别和容。这容真用见不能碰了你的电都热。见不能也包应包将菜我你共热共热好多的容够。这种都见不能碰家我可供应时见不能碰了门车将才那不。这我当地大家那些这一度是将才龙高都对龙高要路热好。这样我带你不拉米牛你要拿点一杯顿才没不拉米牛你要拿点一杂顿才没不拉米牛。这是将才我莫米牛那样又知道对米牛以外哩。又到这都没牛了多又到这都没牛了多是。头又到了嘛叫没牛因此真能要没牛能大。这是嘛因莫够年得头的够年迷呢呢。又到了人家一起是多了又到了人家一起是多了。这将才人家找路绕呢莫里只找浪碰莫没牛里那温度如。这叫自能自爱要绕好了了我能我爱要去处理。你多知道少知道家都知道乐还的。我领导要为你家将才那些朋友领导。这到印度大家那些不用这里没找这样知道大家了我能了。你养到养习到我能一遍一遍的了是。还有一样了我能了你要好热好热早二倍努早趁得你的压大这里我知道你了。这样你这不用碰碰你的不被路中被。嘛路中的嘛你没做给打做给打了嘛。你也多了不被多了过了热多么。这多做不少路的手嘛我都有的拉叉。这梦也会好求说挪亚洲手。
chỉ sợ sầu chỉ mà liên ghi số là nó buồn trả là lúc rõ suy rõ lòng trả nó chỉ thầu nó cho mong và phân thôn đủ kế nó chỉ phân mù chỉ trừ bị tổ lăng quá lỡ rõ cho và tua bị tổ lăng quá lỡ rõ tua là tua chỉ trừ trong đã lúc rõ suy rõ lòng nó đi là chỉ cho năng ô tô thôn đủ kế nó chỉ cho tổ chó là cho tùm lông nó ô chó mất tỏ thiết trâu này cho đã khử công chỉ mất tỏ tua ta trong đủ kế nó đi chỉ nhớ cho lúc chơi nhung tận đủ kế nó mà cho thiên cha hẳn lì chỉ vào đâu cho nâng chỉ tao lúa thôn đủ kế nó đi là trên đủ kế nó chỉ lên phá rù rù chỉ là rù rù rõ chỉ là chúa kế chỉ là chúng mình nâng đầu đi là đến thế chẳng tờ lì mà đi tua cho xa gì cho cầu lăng mà thế là cả tua sứ do o bê lăng y o lăng số chính tao lúa thôn đủ kế nó đi là chỉ vào chỉ nhớ nhớ là một tao in đủ tọt cá nó chỉ tụ chó bông tớ nửa phân chia ô chó là một tỏ năng chỉ phân tỏ năng trong tu kế nó hả hắn chỉ cho năng bỏ thế tua chỉ nhỏ tổ chín tế tỏ can tớ nè chờ mua bê tù mông bê tù mông là mà y tu chỉ tụ tỏ sẵn nhỏ tổ bê tùa lăng quá lửa rõ họ mua ô tu chỉ chờ giờ tụ tỏ sẵn nó chó cử nè chỉ là bê tù cử ti chế cho nó chứ và nhớ trong trả lưu rõ chứ rõ lòng cho nó lỡ chở cho xó tôi một trò bùa bệ tôi lăng quá lỡ rõ hãy tiền đến tế là em đu kê em đào chìa thêm phó hẳn ê có tôi một sĩ thả ê nè nó tặng chạy tặng nhông cho chuyên tế em đào chế là yếu cho nâng chống tôi một luôn đu kê em đào có cho các đó em nâng thì tôi luôn đồn đu kê em đào vì thế cho nâng tôi một luôn đu kê em đào chống đồng là chỉ là đủ kế đỡ chỉ một lúa chỉ một thọ đồ chỉ chỉ có phá rù rù chỉ chỉ kế một lọ kế sinh đạo sĩ thủ yếu chỉ sĩ chưa trong lịch khó cứu là chỉ bé tu nia na cứ thế na mà tu đi lâu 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 đỡ mà giờ tu tao sẵn nhớ được bị tu lần qua lỡ rồi ta chỉ tu cứng ra thì tu cứng giờ chỉ lỡ chỉ giờ thì tuân dân gió thì chỉ thứ ta su đua là thứ một em lên đã tê lò chỉ lỡ mà lý thì ô bé lo chân đã kể về tôi ban mong cho chúng tôi phun đầu rò lòng đầu tua chỉ là chữ cho tao sẵn đầu chữ mất sọ tôi nó có bé muốn đầu cho muốn sít thả nút bùa bé mặt cá lò nó trên xe chở ta su rồi là bé cứ đi cho bé ba bỏ khó cho bé yếm mù vì lúc chạy nó có lòng mà trở thế chỉ muốn cho chua chạy chỉ tem lệ câu ta chỉ muốn chỉ tem lệ thế chỉ trong nó hay vừa chạy pla thế chỉ là bé tu cứ thế nào mà tu tao sẵn đã mà yên lòng mà nuông nhung thật trả li bỏ cho trộn bỏ cho xa xong đó là họ tu cứ để mà chẳng lừa lừa thật trả li để năng cầu tự xong thì bé cho xong chỉ là giờ tao kể tua mù chỉ tứ lòn đã tê lò hai linh tao chỉ tứ tả su đua nhỏ là chỉ là làm ba phò khó khó chỉ là mà li tua bùa bể tua lăng quá lỡ rõ tua chỉ thầu là tua sơ đơn tu kể và bỏ sầu trống chỉ uo chia lỡ chân tu kể đâu chỉ chỉ tiền mà tôi chỉ tàu tròn tu nữa thì chỉ là bê lăng số chỉ tu tròn long là giờ long mà nếu như mua in ra năng ra đa đan ra trò bê lúc trống bê đi là chỉ uo chia tu chỉ là tròn tài lúc nu chỉ là vừa bông khó thì tiếc cả tròn tu quá rõ rõ nông quá rõ rõ thì chưa bự ô vừa tròn tu ở tu cứ uo chia bê tua bê rõ tua bê tu tuần gió thiên ma thiên sa giả cho họ nó sư nu tử sĩ ở bông ấy luôn tử sĩ ở trâu ta sĩ nó là chiều li nó lô bây giờ mù họ nó được buồn đã rõ lâu là chúa đế thế giả chưa rẻ thế chỉ trồng đu là bây giờ tàu luôn muốn đu kế nó phát thiên sợ hẳn thế sự đấy nó mong ở thế cho kế nó mới tàu luôn là chiều li nó ta tỏ bề cầu kế bề mỗi lúc cá chuột khua khua thế chỉ bây lo tờ cho bây một bưởi mỏ bề cho ta kỳ bỏ kế hú nó chỉ bên mà đi mù lo, ấy cơ bự bể lúc cá chuột khó đò bể xí mà thiết tàu luồn á, mà là bể tàu cứ tê nó, ô tô luồn để mà chỉ bỏ ra chỉ, thì chỉ tàu lâu là giờ tàu tao sẵn để mà nghĩ sợ khử công minh chỉ thế nè, chế lỡ thế này dàn dìa mù lo tàu tờ, cho được bể lúc cá chuột bể chỗ tàu tờ rót tờ chia số chỉ ô, nụ bông khó lo, tôi trồng đủ giờ cho tệ tiền. Chỉ là chỗ tờ chỉ là quân đi mò mình gì thế chỉ sợ mò cho nhiều mò chứ chứ để cho là một nỗi là nhục khó ta chỉ là chỉ ô tô cứ đỡ sợ chỉ liền những chớ đan tu chỉ vô trụ rồi
Chá tu cương đó chỉ là trâu rò, tìa xì mà tu tì lâu, lê tu tỏ sẵn đó mà nữ yên chỉ trâu rò lì. Nữ yên tu nâng ổ châu khử công thế giới nữ yên tu sở sẵn trở, chỉ nữ yên chỉ trâu rò lì nè. Chỉ tu tỏ sẵn nó trở rò phân trâu tờ, đủ chú chỉ nữ yên tu cứ trâu trâu rò lạ. Chỉ tu trọng tu y trả lì rò lạ. Chỉ ổ chìa bỏ tờ y tê trâu tổ kê bôn trả tuộc. Chỉ tàu kế chỉ thầu nó tụ tỏ sẵn là yà tù tì lò lõn tờ sở xa đò lúc xe tiểu ế. Ở chà tư trọng tù lì tà trả nó là ế. Lần tư trọng tới tê trâu tàu kế bố tỏ tỏ thế nè. Chỉ cú xin chìa xe tù nâng nó tờ tê trâu tờ yà tàu kế đâu đó phân đà rò lâu lò. Là yà lọ tròn trả yuân dê là rô bè cá chua nó mà. Lúc cá chua mà nhá rô bè cầu kế đê trở bê lợ. Họ cho kế mà nhá rô phân đà u lợ nó nè. Chị ua chia tay trôn thì mấy tờ tay trôn nó chia là lưu tàu kế bùa tỏ tôi lần qua lưu rõ tuôn ta. Chị tua chân tua trôn trả của những cha yuân dê là rồi bị lúc cá chùa chị. Ua chia tay trôn nó chia lì tua lạ. Nó nè. Chị ô tù tỏ sẵn là tù tí lâu lõn tờ. Yên xa rõ thì tù nò mà. Chị yếu chuyên năng lộ. Chị yếu đá lạ. Nhưng có xa lì nó tàn thò sư ua chia tù xíu mô kì qua tù trừ bận tờ. Chỉ là tế tụ tụ lùa mông. Một nụ nhung thật trả lên được bê châu trí xông xương đà. Chỉ ô tụ tụ lùa mông đã trở hại thô tụ tỏ sẵn được. Ô tì lò. Nế tụ trả rộng lò, nế tụ rộng lòng. Chỉ tụ tỏ sẵn đã trở tế đâu tụ lùa mông đã. Ô tụ cư. Bê tụ một phần đầu rò lò xe ở thế xì chờ khá nào trọng tụ lạ. Chỉ bê là một chờ bư nó xư. Ê có yếu lần tư, ê tụ trọng tụ tả trả nó có trần tàu lùa tờ châu tàu kế lần thế. Ô. Cú tua buồn rồi, nên rõ chiến đấu tua. Ê cú tua chân rồi, nó chỉ cú mua muộn, thế giới gì nhắn đầu rõ lâu, nó chỉ. Cú mang trọng yếu tua một trong đầu rõ lâu, thật sự. Cú cho hạ tí nó, chỉ bỏ các chủ nhân ra, chỉ cú bảo tiến mua mông nhớ tí nó, nó chỉ. Cú là sâu, sẽ bởi dòng mông sư, của chế giờ nè. Chỉ quý lần sư, chỉ trị tàu lua, ê cú lần đó nè nhón đầy tờ khả nó. Chỉ cú lần đó nè bư khả nó là y mò cho ta kỳ càng đô. Ê giờ nè, chỉ cả cú đó nè mù nó là, nè học ổn đê, ê cú mà lỡ cá. Hãy ya chỉ linh đó nó là của vấn đề nên mà lỡ cá ấy bên mà linh mua kia được phần đầu rõ lâu, chế tụ tì lâu đó những cái xã rõ thì ô tụ no mà chế chưa nâng lâu chế chưa đa lâu, chế những cái xã linh no số chế tụ chó là yên bông tụ là tụ mông đó tụ mông đó sự gì, hai đó tụ tì lâu đó thì cái sản trại, ấy nên sản trại nè, cú là yên tụ một phần đầu rẻ sự, để chỉ cho lừa trộm đồ là chế cú làm ra nên bươn được nó. Ê ní mua tờ thế ní chông chế làm ra ní bươn được nó. Chế là rầu y plea chế ní phân chì rầu. Chế phân sơ chế ế tê nghi ngôn của rô rô nó nè. Chế thò nó tù mong tờ chở là yên bông ôi tù chó tù đá chó nè. Chở hai trò tù tì lâu lo nè hai tìa hai lì nè. Ô tì lâu. Có bố mô lợi yên, yên có mô lợi yên nè mô y ká rô cũng tàu xế. Chào tù y nô nón tàu xa xa lì ôi sàn tàu y ká yên tàu xa lì nè. Chị thầu nó tù tí lâu lòng đó xa xa chị á. Mùi khó chúi khó nhu quá lòi yên nhau lưu nhu dư thế. Thầu là đâu nữ hầu xa. Chị tù tí lâu đó xa thầu tàu y cá lòi yên. Chị mô cho là cố đối đại nhuân tàu đó đi. Chị chờ mô chế trô tù lùa mông đỡ hầu. Chị tù lùa đó chờ mô lỡ. Lỡ chị chờ là ngủ ọ bà. Sư chị chờ mô buông gồ hù khánh dâu chị mô rõ chú chua chị mô ngọ kia lạ. Chị tù lùa đó chờ hai đâu tù tí lâu đéo tí lâu. Có cá loại giăng nó cá chỉ xuống một trồng thơ nè có bật chúa là giờ chúa nó thấy cá của ông gì sao chỉ tụ tí lòng được xa rõ thì ô tụ nó mà chưa năng là tụ nó chỉ giờ đa là lô chỉ tụ tí lòng xa chả cú trồng chúa thế ấy có xuyên thế nè ấy tao cuốn tàu tao cá loại giăng nó cho mà đi mua đâu có hồ chỉ tụ tí lòng đó thì cho lòng tráp họ lo chỉ mua tráp họ đó cho kia tới thông cây kia cho hồ đó kia cho hồ chỉ mua cá loại giăng lỡ kia chi chi anh chờ kia rồi bị lũ hầu phò chỉ mua chế kia trâu là kia lúc họ chu trâu đặt cá họ chu có tụ luôn tới hầu thì si tụ luôn tới mà nó chưa đa thì tia nếu như giờ năng thì chỉ nếu như bao bao rồi nè chỉ nên chờ hai đầu tì lòng rồi tiêu tì lòng có cá nào tôi chưa loại giăng à có cá nào giờ phò chứ thì si có tụ loại giăng nhỏ bị no rồi chỉ có chế tua rồi chỉ quý chỉ gì của hầu nè chế thầu nó tụ luôn tới trận cầu giá cả phòn trận cầu khẩn châu chế tụ tiêu đầu lon tới tí nhẹ tí chế đọc bung tan thọ thật thở chế tụ luôn tới đi lo tụ tí
tí lúc tay kia đó rõ là bông đó bộ nên đủ chú chế thật xa chứ. Ô tí lò, có cả lời dân nó cả một trong thơ cơ là nè. Có bộ cảnh tàu ý can gì mà. Thôi nó tù tí lò lòn đó xa rõ ô chứ khư là lô. Chế chẳng ô bê xe phương sàn tế xa lù chế tù luôn đó. Giờ hai đó tù tí lò lò hả lì nè. Có ô cả lời dân chế cũng hầu chế cả chỉ số một trong thơ hẳn. Cú mô ý cả thế yếu có bộ hầu có hầu của thầu đó có hầu ế ư sư bộ lời dân hầu. Chị tụ tí lô đỡ nữ xa chị tới lúc chị dì lì chà lì thông đỡ chị chuộc hẳn dâu lòn chùa ta. Chuộc hẳn dâu lò dìa lì lạ. Chị tụ tí lô cú trở tế đỡ tụ mông đỡ tìa hầu cú hồ là mà. Chị bông lì tụ đá tròn đỡ thế lì trò lòng tối tụ lòi dân đỡ nữ lúc đùa xí lò. Chị mô tụ lòi dân đỡ chị kia trô tụ tí lô. Lòn đỡ chẳng gầu tụ tụ lòi dân xú chị ô chìa. Tụ tí lô lòn đỡ chở mô tàu y tê. Bọn gọi lì lần tư suối tụ cường tàu ta tan trò suy chế tụ tí lô lòn đỡ không hết đà vò chỉ lì còn rư ô chì à nón đừng tử đun tu chỉ muốn tẩy xò nó ô chì còn rư là lòn trà chỉ tụ tí lô trở xa rò thì ô tụ nó mà dây tụ đa trò dây tụ đa lửa lộ ô chì cụ dài nửa cá lồi giăng sư ế dù mô mô chẳng tan bộ lì nó chỉ thầu nó tụ tí lô đỡ nhìn xa rò thì cụ chủ sư tùa nửa vấn đề sư yêu cụ chỉ tùa nửa vấn đề chỉ bìa chỉ nửa tùa cụ sư ta chế tụ tí lô lòn đỡ nửa thế lì khí plò nửa lũ dư chế mùi tù nhu chia nhau đỏ hồ chế mùa ọ tù hùng gầu nà nhu chia y tù mà nhu chia tù nhu tông chế tụ chứ rò là yà tụ tạo sẵn nà mà nửa chứ chớ cử con nhu chia thế chế nửa thế lì khí plò lũ dư chế mùa ọ tù nhu nhau đỏ hồ chế mùa y tù mà thế yà lòng mù lử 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 cho tù luôn đỡ dây mùa chế nửa chế linh thòng gối tụ tự tạo tìm bờ trâu chế qua trâu tụ nhu chia qua lửa lửa tụ luôn đó chế lì bông rõ bộ là họ mua ý tụ chế lì ra kia tỏ ta khóa tụ chế tế trâu tụ luôn đó chế bông cầu lăng tư suối tụ tỏ cùng bờ tụ luôn đó lúc đó chế tế tụ luôn đó sở trăng ta xin đó chế tụ luôn đó sở trăng ta xin đó chế riêng trong tụ tí lâu lọ qua khóa môn trụ cộng chế tí bờ lì bế đà đến đà hàn trả xuất chế tí tụ cứ tụ tụ dung họ đùa xa chẳng họ ủa tê tụ trò lo ta rò lên ta nè kê thò nó tụ tí lâu lòn tờ là nữ yên chỉ sơ nữ cho dù chỉ khờ công ty thay trò nữ yên chỉ mua lì kê tụ trò nó nhà ra rin đã lò yếu tỏ nữ kê nữ thế lì trà trò trò ọ tụ cứ chỉ ua chế thòn tờ là ọ tụ cứ thế lì mà nọ đánh chỉ ọ tụ cứ chẳng sơ là một mò khả mua chị tụ tí lâu lòn đỡ nên trai hứng chị nên y xà đồ bể to chị tụ trò tế phao là mù chị thế thì mò tụ cứ tỏ tan trò trong đời lúc chờ bư chị tụ tí lâu lòn thế thì khía đi kia con đỡ là mù chị thâu phao trong đời từ trong đời nào ôi chị thứ tao trồng tu luôn nuôi những khoa liếp lý tìm bông tu ta chạy nâng lọ tế là rõ rõ sứ nào nè chị tụ tí lâu lòn là tụ tao sẵn đỡ thiệp bò thì ô khó cho nâng tua ấy chị thông ra uống ra no mà do tụ chó nó mua ta rồi đâu tụ chó nó mua tỏ rồi ta chế tụ tí lâu lo nữa thì kê khía kê ruộng căng kê khía kê ruộng căng chế ru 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 tối tiền căng luôn gọi lý có chùa chế nó mua tiền căng đó cho lo muốn gì à chế kê khía kê gì kê khía kê gì anh gì tối tụ tương căng chế yên tiền gọi lý đàn đó chế mua tụng căng đó khi kê ta kê ua kê ra khứ công trô có kể năng trốn năng kể đa đồ đa có yếu đa là cho khó nó dễ trò ca nó chứ tù tí lo lo kia là thô bờ con tớ là bông thả đồ bốn đà cho ua mong nhắn là rò lò mà lấy tù ở tối cho cú tế nôn tàu đồ bề nó chứ tù tí lo lo tớ trừ bờ cho cú tế chứ bố tí ô yếu dân là rò lò lô chê nữ thế lì qua thế lì cư chê ta tỏ lũ xí ẩn tớ cho mong lò tế là rò thiê nó nè chê thò nó cho mong thế lì nó chê mong thế lì tờ rò rò là môn tờ kê chế thế bỏ tụ tí lâu lo nữa khía tí tụ cho xía khi tờ hư lưu là mù chế lỡ thế là mù mất nửa tủa tàu chế thế nô thì yêu lì trả chế thầu nó tụ tí lâu lo thế lì bia bỏ rôn gì ta chế sợ đợi thế lì mất nửa cho là một rôn đàn rò chế thầu nó ô lì trả tụ tí lâu lo tụa một lần tàu nô lỡ bê cứ tí tụa một lần một bao chín nô chứ bỏ lo lô ô tụ cứ chế tụ cho nó mất tỏ tụa là chế thầu nó cho mong và nhớ rôn rả rò lòng ra nó lò mua có sự chăng nó chỉ lớn trai chỉ lớn chỉ to luôn xa tù to sẵn lấy tù tí lâu lo nó trả cá tôi một đôi bể tù lưng quá lưng rò lì thế lù lấy phần tiền tỏ in tù có kế hoạch
dìa cho có tê tấm bằng nó đầu mù có tê cho ê lỡ mà lý chi năng ê xa tù tao sẵn nó tù mù thì tù tao sẵn nó chơi lý tù mù nhỏ rồi đã là lúc rõ lộn trả là nè chê ô mô lý xa gì cho cậu nụ chì bỏ lò lô chê cho năng và nhỏ rồi bè tù lăng quá lỡ rõ bè nó sẽ đợi thế lý xí xa la chê cho thổ cơ kia chê cho chú lâu năng nhỏ hậu rõ hộ sẽ đợi thế lý tàu tiền kì rồi tù lăng quá tìa tu có ý tu nâng một xu mà chế có cái tàu mù nữa có tàu mù sọ cá tàu lư sủa sẽ do tao sẵn là pe tu cứ ti nó do là mù lì chả là ô chả là chỉ là mù chết chứ chỉ bỏ lọ tàu mua xa gì cho cậu nú nó đi là do thì có do yến năng hoặc có lúa là bên thiên năng hoặc có lúa mùn ta hoặc do thì có chỉ yến năng tiêu có lúa có mù có xứ nó là thọ có mù lô chỉ nhớ cho là pe tu cứ ti nó cho bao nhiêu mi nhỏ là có gì cần thọ cú thọ bê cú bê tổ lăng cua thế chỉ tổ lăng cua thế này xa xa chứ á đủ kế nó ô lì chà nâng yếu một lo tổ hẳn tám bảo lì nó thế bê tổ cử tì là yà tỏ sẵn là bê tổ cử tì nó là mù tổng một xa gì cho cổ nú nó ế chê linh dệt xe chỉ bỏ lỡ lò lì lạ mà tê rào yên yà mua tăng mạng trâu lỡ lạ chê chê cú xe chỉ xe mù đủ kế nó xe yếu rong lì chà lô chê thảo nó tổ lăng cua nữ thế lì lòng ba chị ta kỳ sơn gió trần tuổi lần qua thế thì sơn gió có bao nhiêu là tuổi tới tiểu lộ cái trò trò chị uo tới chủ mỏ chị tuổi lần qua thế thì muốn thong gò tới tề xa thế chọn thở nồng tàu cho lọt lỡ chị thế thì hù và cày là no chị tuổi lần qua thế thì no cú chi trả no có đùa to là mua tăng mảng cho tề chị luôn tiếp to cổ bề luôn tờ tề thêm hù cú có thọ của mù ba ấy giờ linh nó cũng yêu tông đồ kế nó mù mà chỉ bảo thì nó rong lì chả, thế rồi nó yếm một tăng mạnh đau chả đâu ya, chủ sĩ thế bỏ sĩ chọn trai đâu cũ, ấy cái gì, chỉ có tua rồi lo chúa có tụ đa tụ sư chúa có tụ bì, có nhớ sống tu có duyên trong trò cử của tu, ấy có yếu là mua lúc cầu tông cầu lâu trong của tu, anh cho cũ tàu kế ô cũ luôn mù, sẽ yếu rong lì chả nữa cũ gì, chế thầu nó tuổi lăng qua nó bỏ trai nữa ta. Chị tổ lăng cua nữa thế là ế nữa trăn ta thiên tỷ tới bó khổng mà ế cho nữa luôn ra cổ. Chị tổ lăng cua thế là ngà nữa tụ tông đu thiên gà cho bó xí như. Thế tổ lăng cua thế là một tàu chủ chia cho sổ tổ lăng cua lúc thạ khử công chẳng chi khử công trổ. Chị thảo nó tổ lăng cua thế là tàu kế tổ mù. Chị tổ lăng cua tổ mù cho đó bó bể lúc từ trong và dành dè mù đó bó sổ lúc trong là lo sổ. Chị thảo tổ lăng cua tổ mù cho đó từ trong tờ. Chị ua chia luôn tu sở si trọng tài họ can nâng qua rõ rõ. Nú sở si yếu bông khó là chị tuổi lăng quên xa kia rõ lưu xe tiểu. Cú tuổi tỏ rõ tuổi sơn gió cho khó nó hẳn cứ kia cho ta sủ sư ua chia nú sở si yếu bông khó là. Mà khó ở nâng tuổi bó tuổi ta tiểu yên yên tu kế nó là lô. Chị tuổi lăng qua nữa thì tổ kế nâng trong tỏ bờ lưu hậu trong tỏ chị bảo hóa dì chị tin chìa. Vừa tìm bông trông ổ chết nụ tư bông cán tư liếp lông lạ. Chị thảo nọ tổ lăng qua say rõ khó tư lọ. Chỉ mới khó chờ rộng bử lì. Tổ lăng qua thì tàu kế thì cho tàu kế mù kia đế lý đại tê. Mù chọn tùa trò lúc áo chùa ua. Bê tù cử tì tù mù bươn thờ. Tổ lăng qua thì nhìn kiên tờ đô bê mù chọn đô bê ua chế. Tàu kế thì trông tới chùa lúc áo chùa. Ủa chế mới chọn ra cho bờ lưu họ mới chếp họ ý cho họ chẳng nhắc bờ lưu cho họ. Mới cho con chờ màn đua ta trong đó. Lúc á chuẩn đó mà lòng trả lia vò. Thì chỉ chọn trả đó tức khó ta. Tức mùa lì chỉ trổ nụ xa gì nụ đó là. Thì sẽ chỉ bỏ ý tu năng lì. Chúa bỏ nụ đồ chú ở tê. Bùa cháu đó mà bỏ tê tu năng chó lo lì lo chung đó sư. Chỉ thảo nó tổ lăng qua luôn nhau chỉ hài lúc sẽ xa rõ thì khó ở nâng bọc bọc nó mà. Nhưng giờ, một đá trò tỏ lần ta. Chị tổ lần qua thì là một cháu kia lúc chú tên đời chia. Chị mua kia không mở là nó tăng trò. Hù kia tỷ trữ lý thích chờ lần đó nó tăng trò. Chị nhỏ không có tên mở nữa cho lúa sư. Ủa chia chờ xin nó tối phỏ. Bố tình cho kỳ tổ ở nhỏ mù đô bươn đã rõ lâu tổ anh ta. Tối phỏ bông hai dần luôn ghiên của anh ta. Giết tỏ là y plia. Đã có tổ kế phỏ hai dân luôn kinh của anh ta. Chị thảo nó tổ lăng quá yên bó tiệt tù nó mà chuyên năng yếu truyệt đá lộ. Tổ lăng quá nửa thế rổ kia cho châu.
曾见你亚克公，亚克公那么这里我给了母地台，多人过蹲住不离，叫了母中介多人过路用公用火照搞，莫打整打鼓了，这老搞了你蹲住不离，搞操莫到你蹲住不离呢？这头多人过亚克公那单查琢磨坚决是我姐，到一得找拉路，都给不断要给我一门的绕路段的。这多多多多多多赚多之后得做我做给好，这我见证这给好了，这我见得中的断代地变起数，后把后活着是某个过度吃不了的感觉，多人关注哦，要地都落，侬用他家里一夜里多人过结算的，落里多人过算的，被叫不了被有吉祥的算的，这都梦到这海了多人过的哦不。个多人忙了，那都多人过呢。这多人过就等到过，这等着这么讲，这都忙得掉哦。这给呢有点忙忙了呗。古多呢古多么搬到热闹哈，这是早哈那中度了。这古那么少哈那是。哎，个家人得个多多给了，这老老肉皮呢，那呢？这哦，都难得了，人忙我都我打仗的，你谁说我接都能呢？一种个一群柴油的，整个油了么多呢？鸟都被割着的呢。这不弄在手中，扎进去烂扎烂的，你来。这头呢，多冷瓜，这里鸟被呢，这里狗打热，虎打热，点不？那哪里个这里老被呢？老二肉被呢，带头被呢，谁个吃鸟的个？呀，个鸟的个呢嘛，在国之中写了个呢，闻的个中毒。一个吃鸟的个，么么打么抓着，打抓么搞来不来？多人过着朝路黑的那朝都打转不拢的，这哦，你谁说的我家都能那有走路的呢？哪的呢？这都打转不拢的，这里慢慢老慢慢老，这走了肉中的阿卡猪，这肉肉这个是他路的呢。这多人过呢，这朝都能打铁，叫了木制造路卡猪，这一撇打铁了了，这多人过着海州都打转的点不？搞不到把多的住集中的那嘛？这头呢，都打转不拢的，这里还有多人过的手机的机，这多人过的搞起到八多那感觉呢？多人过这里查龙能打铁，我能么老了了下就好，莫论是铁我裂不拢的，叫人往高头那东西来，那真吃八路是多人过乱吃，所以是我的家的，不老子也加更高哈，搞不啥嘛？这头呢嘛，多人过又么打铁？哎，这样到这都就这点嘛，一整股的是如何治疗了呢？前高招都打转不拢的这，打转不拢，我知道这些多人过点不？搁这里也是，古都也多，古也猛，古也能，古都也多，也个也能，这个也多一样个。这头脑都打转不拢的呢，我知道这里家，这多人过碰我拢是点，只打热招都打转到头打热招这，都打转不拢的呢，我知道里家。这打转不拢，这里多老汉要多人过么？这点金票招都不来见到，这招这都打转不拢的。这里望到里望到挣扎这，手挣扎这，滴都多多用哦，滴都只抓嘛老大热哩，那懂得哦。这多人过这里还接招都抓的，这个都抓呢，我姐，个有么赔担保哩呢？搞得只要抓的点了啥，搞也弄死了啥，搞也都能只要口供时口供了没得抓死，搞也有几样的呢，要搞也都抓的点，一轮都用普了嘛，搞天样的，还要搞也都弄死，哎，搞时要增加不了增加，搞时搞得口供大了没抓的呢，伢也给伢就到弄的呢，搞也有几样的，没那就要搞没多了。头那都抓热热，我多杀挣扎哈，观众蹦扎有天了，多冷过，多冷过呢？这里开破呢，路子摸一嘟嘟，接呢都好天，摸一嘟牛接呢。多冷过这里曾接一下，可讲出接着嘟嘟，接天都牛接好，摸把长头不了将来，等的路下就山扎树间着蹦扎接，得都很牛蛮，都进都乱个叫牛过。这都跑的这段都被做了去了好姑嘛怕姑打去打了去。都跑的这都跑用到健康装崩下去都都装下去的呢。这都做这里的跑多么要都跑的这都跑的这都用
tí trâu mù chế bà thơ thiết tù nhu cún chế thiết chế. Đó tù chó xí mò tớ mà tù lăng quá xa ra bể tò mù rò quá tế quá tờ kia lì tù hô xa. Nữ râu, mò á chạy tế chá là mù xìm bảo kia trà kia tù nít tế ua kia chẳng kia cơ công. Tù lăng quá xí ra chí cơ công tà ra bể nà trò gó tù nhu chế thiết tù tử chiên tớ. Có nữ mùa rò thế nữ xó chẳng. Họ tù đá tròm rong tớ là nữ do ý tù ua cơ chú chí cơ công tớ cho. Hô xà là mù thế gì nữa nhưng càng trẻ trả lý cân gầu lý thế. Chỉ tế tế ua nữ tù trò bỏ chẳng là ý sử chẳng là mù mò dò tù nhu thế tù tử. Chỉ bế tù nò xin trâu chế ua chỉ tờ mà ya lia vò là mù mù tê tù tờ mà. Bọn dành tờ lia vò đâu rồi nó. Chỉ ý ua ý plia chế tù đá tròm lông nà rò ta chế thầu nò nữ cho đá cử công lò ta thế. Chỉ nếu lúc rò chế lý ta chế. Tụ tử chia thế tụ nhu chia đỡ mà những uộc kia tụ nhu thế tụ tử đó na. Chế chế lên mắt tụ đá tròn lông nằm trông tì tơ chua chén trông tế lông chế. Thầu tụ đá tròn lông nằm tụa kia đỡ chế. Ua chế nữ chế lì dặn kia ua tụ năng đùa lạc chế lì chua tụ chó là na. Chế lì ua kia tụ năng lần ta chế tế tụ lia cáp lông. Và tế đền đông bò dì sư hỏi chuyện ná trì chuyện ná chó lên ta. Tí tù chê chê mua, tù nhu thế tù tử môn trôn trô. Bà nhu xin rửa tờ ta. Chê thầu nó tùa lăng quá xây ra tùa lửa lô, tùa lăng quá thì chi kia ra cơ công sáng kia. Chê tù nhu chê thế tù tử chên đỡ thế li. Rộng tùa chên đó là ua kia ở tù mình mê lì ở tùng cơ chê ra lông lò mù lử tùa lăng quá chê lử chê. Tùa lăng quá thế li mua kia đến đâu đó là một tim bơ chê bông đón trắng trò hồ lũ trừ. Chế thầu nó tỏa là qua thế lì mua lúc trường đỡ cận gầu trâu tù nhu chia thế tù tự chia nhau đồ hậu chế cận gầu trâu. Chế ua chia luôn tù chế lì ca rù ca nông qua rò rò. Ua chia mi nà mi nông qua rò rò. Tỏa lăng quân chia bốn ra tia nó ua chia nhu khó tá xuống đi. Chế tỏa lăng quân thế lì mù xua thì tơ chua nó ua chia tỏa tế tù lùa mông. Nú nhông thả trả lý chúa ý à lý tổ lăng quà xuân thả tổ lăng quà mô tổ năng đứng dân dịa ta. Chế trí mô đá trí ua tổ lăng quà yếu chư tàu yếu chì tàu. Tổ lăng quà thế lý mô tổ năng đứng dịa mùn dịa lò ua chìa tổ năng đứng. Mà nữ mô ý khó chờ bìa nhá đồn thầy chăm ba khó chờ bìa nữ mà lọ chờ. Thổ nữ rằng lùa chế nữ ua đê cú lá rồi chế nữ thầy chăm ba nữ yên chờ ý khó lọ chờ nà. Chế tổ lăng quà thì tàu kế tổ mô đô buôn đà rò lô. Chế tôi một giờ trong ra. Chế thầu nó tôi lăng quá thì tôi muốn nụ cho nâng nhau rơi hậu rõ hậu. Chế lỡ yên chẳng trai tôi lăng quá vì lỡ chứ tôi bỏ đồ tôi lăng quá. Chế lỡ xa thì trả tôi lăng quá và tôi đã chọn đỡ thế nào chế. Cho nâng nhau rơi rõ hậu rốt nung đi là lỡ chứ tôi luộc khí khó trông lì. Chế tôi lăng quá tôi một cư hù. Chế thầu nó tôi lăng quá thì xa tôi án giờ thì cụ chế lì. Tôi muốn nụ lì nọ sư chế yếu chứ muốn nâng khía cụ. Chế chế lũ rõ nó tôi chỉ lo hẳng thế chế cụ. Hù tù ta sẵn tà lùm bè xe nè bò tè khó tư tùa lô. Tùa lăng quà thê lì mù sở rò bè tè cư hù tù ta sẵn tà lùm bè chè ô nù thê lì tàu mù. Tàu mù dê tù ta sẵn nà mà yên bò tùa lăng quà rò rong vì hà tù ta sẵn và nhò rò bè tùa lăng quà lò rò sư. Chè tùa lăng quà thê cho nâng nhau rò hò sở đào thê lì rò tù trừ rò nà tùa tò tùa lăng quà bè lù tè. Chế lỡ thì lo đông đã rõ nó, chế tùa lăng quà thì bia bông dì y bùa yà trả ta, trâu chẳng năng nhau rõ. Họ chẳng năng nhau rẻ hậu rõ thế tù chữ rõ anh đỡ lọ. Nữ thì bia tê sử chăng và chữ sĩ trâu là bê cử tì, ế tù đã trọ nó tò mò thù cử tò anh đỡ lọ. Chế thì bia bùa yà trả ta, chế thầu nó, tùa lăng quà thì bia rõ chẳng năng nhau rẻ rõ tìa. Tù đã trọ nó mà nữ thì tiền, chế tù trọ thì tiền á. Nếu yếu tù nâng, thì sẽ nữ cờ nữ yếu chú chí khờ công. Chế nữ tăng trì hậu, thế thầu non chế nữ, ua chỉ rộng ua chào nữ cháu đá khờ công. Chế nữ thế lì mù ua đá chó linh tờ là. Nữ thế lì dàng là mù ua nâng yếp lìa, là mù tò nâng giả kế dàng chùa. Lì sẽ đại phong chá anh tờ sư. Mà tù nâng nó, là yếu tù chó nó cũng thư mô tùa tàu tùa bó bể trong bể cá chùa bể là. Tù nâng nó cũng chỉ bó thầy xa nữ lùm bể hù lì chá nữa. Tiếc sĩ ấy tù lùa trở thả trả lý giả lý cú xương ta. Tù nâng nó mà thầu nữ tuôn tớ mà tí tù lê cắp lông. Nà tí đánh đông bò dì xư. Đợi nữ chạy chăm ba khó cú chỉ tò mà chờ bìa nữ chạy chăm ba xa xì.
chờ bia ý khó thông bờ lọt trở ra nó chỉ cho nâng nhau dây ra thế thì ô giờ tụ con mà dầm lông lô thổ dầm lông thế sáng người một cờ tôi giờ chú chỉ khởi công nó lò chị gỡ sợ chỉ lấy lò xí trắng lồng gấu gỡ chỉ lấy xí tua tua chị thế lấy nô mù nô lò thì xa giờ lần tư nó chỉ sợ đầu thiết thiệt thì xa mà thì tiền ứng bề hồ tông chạy thế nó chị thế lấy bao thì tụ tông chạy thổ và nhau đầu bề tua lần qua lỡ cú ro em đi em lọt cho đá phì bỏ tỏ nâng thế nữa uộc khởi công tua nâng nữa chị thâu nó tuổi lăng qua là thì bao khởi trăng lên nó chị tuổi đã tròn đỡ là những thì tuổi rộn đỡ chị tuổi lăng qua thì cho tuổi chữ rộn đỡ chị ngỡ thì cho cá là chế là thâu lỡ là cho vá cho chế chị sợ đời cú rộn xia thâu bỏ tuổi lăng qua thế tuổi chữ rộn đỡ ngỡ đó là cho chế chị ngỡ thì là bị bỏ trả nhà ta rồi cho nâng nhau rất hậu rõ chị sợ đời thì mà xí tặng chạy tặng nhung chị lỡ thì tuổi mù mòn đủ kế nó lúa rồi nè chỉ là thiên tôi luôn đủ khi nào in nu đã rõ lâu là lỡ cũng luôn đã tua bề tôi lần của lỡ rõ chia là cũng luôn bề nào tua chỉ sẽ là tôi luôn chỉ xin chỉ cho tao kế chỉ đủ kế nó chỉ tao cá nó thì lại quấy cho kế lo chỉ thầu và là một giờ rồi chỉ nhận và cho trò trò nhá la chỉ nhá la thì lại xí cho kế nào và nhá la cho kế và thâu cho triệt họ tôi một đồ sa công tê sa nồng ông đó là nó này trồng lòng sa đời chỉ cũng đã nâng mong mất thả là một sầu chê lên nào ê bê sợ đờ mà lý sợ cam lòng chuồn dĩ in toàn đê nó ít chóng lòng sợ đờ.